สวัสดีค่ะ le teˇ pawˆ k'awꞈ la-oˬ ve mehˍ le. Yaꞈ puiˉ chi yehˇ tuˬ ve awˬ hk'aw hk'aˇ kaꞈ pa haˉ tcuhˉ tcuhˉ cawˬ la ve le. Pa haˉ luˇ tuˉ k'o maˇ heˆ le, pa haˉ yehˇ yoˬ le saˍ ca hk'a bawˬ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ maˇ tawˆ la ve htaꞈ pa taw le teˇ pawˆ k'awꞈ taˍ nyi ve mehˍ le. Yaꞈ sheh ve teˇ maˬ k'awꞈ jehˇ leh le teˇ maˬ k'awꞈ loꞈ e nyi chehˇ ve mehˍ le. Ha k'awꞈ hpaw nyi YouTube paˆ. Awˬ mui awˬ mui gu k'ai teˇ yoˬ le. Teˇ pawˆ k'awꞈ la-oˬ mehˍ le. Teˇ pawˆ k'awꞈ daꞈ-oˬ le naˍ le. G'a ga nyi-a laˇ mehˍ le, hto-a laˇ mehˍ le, daꞈ maˇ daꞈ ve hk'aˬ hk'e kaꞈ. Teˇ pawˆ k'awꞈ taˍ nyi ve le. Caˬ caˬ hk'a bawˬ teˇ pawˆ k'awꞈ daꞈ hk'e k'ai haˉ hpaw nyi sheˍ nawˬ hpaˇ YouTube paˆ. Awˬ g'aˇ piˇ laˇ sheˍ mehˍ yaꞈ puiˉ haˉ. Daꞈ la-oˬ laˇ. Teˇ pawˆ lehˬ daꞈ-oˬ law le, awˬ bon uiˍ jaˇ le. Loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ. Chaˇ k'awꞈ huˉ-ehˍ. Le, awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ le, loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le le. Teˇ pawˆ haˉ k'awꞈ la-oˬ mehˍ. Maˇ daꞈ laˇ leh le. Maˇ daꞈ k'o, daꞈ htaˇ hk'a gaˬ hk'a dehꞈ g'a gu ve le. Maˇ heˆ k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ kaˇ daꞈ maˇ kaˇ daꞈ te k'o le, g'a kaˇ kaꞈ nyi hk'aˇ maˇ suh daꞈ naˉ le. Hk'e kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ k'oˆ laˇ le. Yehˇ tuˬ ve awˬ hk'aw hk'aˇ kaꞈ hpehꞈ puiˉ ve yoˬ le, vaꞈ guˬ te laˇ ve le. Vaꞈ guˬ te laˇ ve le. A ciˉ k'o internet kaꞈ cawˬ ve k'oˆ ma le, internet le saˍ ca hk'a bawˬ le. Internet chi maˇ te leh naˉ sheh k'oˆ hpu chi maˇ peuˬ ve kaꞈ. Ciˉ k'o internet kaꞈ cawˬ ve le. Hpehꞈ puiˉ ve le. Hk'e k'o nawˬ hui kaꞈ loꞈ la leh g'a kaˇ g'a mawˬ peuˬ ve law k'o le, teˇ g'aˇ teˇ chehˇ nyiˇ chehˇ le g'a ga chehˇ laˇ tuˬ ve taˇ leuˇ laˇ mehˍ le. Yaꞈ puiˉ haˉ-oˬ, teˇ g'aˇ tiˉ maˇ heˆ-oˬ naˉ le, nyiˇ g'aˇ k'awꞈ la-oˬ naˉ le. Hk'e k'o awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai tuˬ ve htaꞈ taˇ leuˇ mehˍ le. Kaˇ daꞈ-oˬ le teˇ pawˆ lehˬ le. Kaˇ daꞈ maˇ kaˇ daꞈ ve kaꞈ le, hk'a dehꞈ k'oˆ a laˇ mehˍ le. Hk'a dehꞈ k'oˆ laˇ tuˬ lawˬ ve yoˬ le, teˇ g'aˇ le le geh-oˬ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le. Laiˉ g'aˇ law k'o a yiˇ yuˬ leh na leh le, kaˇ daꞈ maˇ kaˇ daꞈ ve kaꞈ hk'a dehꞈ k'oˆ laˇ chehˇ ve le, awˬ bon uiˍ jaˇ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ, yaꞈ sheh htaˇ ve teˇ maˬ maˇ k'awꞈ heˆ-oˬ le, nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'awꞈ loꞈ la mehˍ le. A moˍ ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ maˇ suhˍ k'o, a sheh htaˇ ve teˇ maˬ teˇ k'awꞈ na k'e k'o, chi sehˆ k'oˆ leh a k'awꞈ k'oˆ mawˬ k'o k'oˆ k'o maˇ heˆ-oˬ le, saˍ ca hk'a bawˬ. A ciˉ g'a ga chehˇ piˇ laˇ mehˍ le, chaw mawˇ chaw kehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ le. Awˬ lawn k'o, aˬ teˇ hkui yawˇ hui ca maˇ mawˬ k'o le, ngaˬ hui naˍ uˉ te k'e kaꞈ yawˇ hui g'aˇ hteꞈ te loꞈ la ve k'oˆ ma le. Ca maˇ mawˬ piˇ a k'o le, ca maˇ mawˬ a k'o. Chaw yaˇ kaꞈ puiˉ ve hpehꞈ ve maˇ shuˍ daꞈ le, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ le. Hk'e k'o, loꞈ la leh g'a mawˬ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o le, g'aꞈ ca leh ca maˇ mawˬ heꞈ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon le, teˇ g'aˇ teˇ chehˇ nyiˇ chehˇ shehˆ chehˇ le, g'a ga chehˇ laˇ tuˬ le dawˇ law ve mehˍ le. Piˇ ve lehˬ g'a ve aꞈ kehˉ awˬ bon uiˍ ve ceˇ le. Hk'e k'o nawˬ hui kaꞈ daꞈ ve awˬ lawn le, piˇ daꞈ g'a ve chi kaꞈ le piˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve mehˍ le. Hk'e te leh awˬ gaˬ laˇ peuˬ k'o, gaˬ laˇ-oˬ mehˍ k'oˆ leh le awˬ hkawˇ kaˇ daꞈ-a mehˍ le. Maˇ heˆ kaꞈ yaꞈ puiˉ haˉ nawˬ hui geh awˬ hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ awˬ yanˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ ve teˇ hpaˍ kaꞈ le a ciˉ hto laˇ sheˍ mehˍ le. choˬ paˇ oˇ paˇ awˬ ve awˬ lawn ehˉ teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh le, teˇ geh kaˇ daꞈ cehˇ daꞈ k'ai tcuh gaˇ ve yoˬ le. Teˇ g'aˇ teˇ kaꞈ g'a chehˇ taˍ k'oˆ htawˇ kaꞈ le, ngaˬ hui hk'a peu-eˬ kaꞈ Laˇ huˍ teˇ hui teˇ yoˬ le, saꞈ ca hkaˉ bon a. Le chi htaꞈ pa taw le, yaꞈ puiˉ haˉ teˇ g'aˇ teˇ kaꞈ g'a chehˇ a k'oˆ kaꞈ le, ngaˬ hui Laˇ huˍ teˇ hui tiˉ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw le, choˬ paˇ oˇ paˇ awˬ ve awˬ lawn ehˉ teˇ hpaˍ kaꞈ feu laˇ mehˍ. Choˬ paˇ oˇ paˇ awˬ ve awˬ lawn ehˉ teˇ hpaˍ feu laˇ le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ meh haw shawˉ hpawˇ kaꞈ Covid a naˍ hpehꞈ ve k'oˆ laˇ leh le, caˇ tuˬ feu a laˇ oˬ mehˍ le. Shawˉ pawˍ maˇ heˆ k'o hpaꞈ nyi k'o gaˬ la tuˬ yoˬ hehˉ le. Hk'e k'o, mawꞈ k'aw huˆ tuˬ ve naˆ kaꞈ อนามัย lawˬ loꞈ la ve teˇ hpaˍ kaꞈ le, yaꞈ nyi teˇ pawˆ k'awꞈ feu a laˇ oˬ le. Shawˉ pawˍ maˇ gaˬ la k'o hpaꞈ nyi gaˬ la tuˬ yoˬ hehˉ mehˍ le. Laꞈ k'aˉ naˍ leh mawˇ chiˇ maˇ g'aˇ leh awˬ, saꞈ ca hkaˉ bon a law a ve te yawˇ meuˇ a maˇ k'awꞈ gaˬ la le oˬ, awˬ shu aꞈ g'a k'awꞈ chiˇ tcuh ve le. Naˆ tsuhˇ vaˇ si juˇ a ve laꞈ k'aˉ naˍ ve k'oˆ ma mawˇ hk'a dehꞈ chiˇ maˇ g'a heˆ le. Teˇ g'aˇ le le loꞈ la peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ le, awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai tuˬ ve htaꞈ taˇ leuˇ mehˍ. Yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ nyiˇ hpawˇ ไลฟ์สด tawˆ chehˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o, oˇ hkawꞈ ha leh hiˉ g'aˇ gaˬ la awˬ lawn mehˍ saꞈ ca hkaˉ bon. Le choˬ paˇ awˬ hk'aˬ nyiˇ g'aˇ gaˬ la le naˍ. YouTube hpawˇ paˇ awˬ kaꞈ 100 g'aˇ hpaˆ gaˬ la awˬ lawn le. Hk'e k'o choˬ paˇ oˇ paˇ awˬ g'a feu piˇ daꞈ k'ai awˬ ve htaꞈ pa taw le. Hk'e k'o chi teˇ hkui ngaˬ hui yaꞈ puiˉ haˉ teˇ paw le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a hpfuhˇ g'a mawˬ daꞈ le awˬ hkawˇ kaꞈ g'a k'awꞈ kaˇ daꞈ k'ai chehˇ ve htaꞈ pa taw, awˬ lawn peuˬ teˇ g'aˇ le le htaꞈ taˍ uiˍ yawˆ yan ve awˬ hk'aw lo tawˇ yaw leh, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve k'oˆ ve le. รายการ chi ve awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Hk'e k'o, saꞈ ca hkaˉ bon a, a ma k'awꞈ te le naˍ le. Eˬ le, yawˇ piˇ htawꞈ hk'a dehꞈ mui maˇ g'a piˇ heˆ law le saꞈ ca hkaˉ bon le. Hk'e le, hk'e k'o chi teˇ hkui nawˬ hui g'a kaˇ chehˇ ve lehˬ le, hk'aˬ nyiˇ hpawˇ ไลฟ์สด tawˆ k'ai chehˇ le naˍ saꞈ ca hkaˉ bon a. Eˬ le, nyiˇ hpawˇ ไลฟ์สด tawˆ k'ai chehˇ ve yoˬ le. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ ve Facebook fan page le, Hi Laˇ huˍ yaˇ hpawˇ kaꞈ ไลฟ์สด tawˆ leh, nyiˇ hpawˇ teˇ hpawˇ law k'o le YouTube hpawˇ le Lahu Voice Thailand k'oˆ ve le, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ ve awˬ hkawˇ k'oˆ leh le nyiˇ hpawˇ ไลฟ์สด k'ai chehˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi loꞈ la leh g'a kaˇ g'a mawˬ peuˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le le, taˇ leuˇ piˇ le awˬ chawˇ paˆ htaꞈ pehˬ piˇ tuˬ ve le. Hk'aˬ g'a te naˉ saꞈ ca hkaˉ bon a. Teˇ g'aˇ te laiˉ le, teˇ g'aˇ te chehˇ g'a gaˬ keu piˇ a le. G'a gaˬ chehˇ a laˇ le. Saꞈ ca hkaˉ bon chi mui faˉ awˬ k'ai leh mawꞈ k'aw kaꞈ hk'a dehꞈ ngaˇ maˇ gaˬ leh, a shehˆ hui leh zaꞈ leh le, teˇ pawˆ zuhꞈ tuˬ laˇ leh. Hk'e k'o le yaꞈ puiˉ haˉ suhˉ peuˬ hk'aˬ nyiˇ nyi gaˬ le saꞈ ca hkaˉ bon a. Yaꞈ puiˉ haˉ awˬ hk'e suhˉ peuˬ ngaˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'aˬ nyiˇ nyi gaˬ le naˍ. 21 nyi gaˬ la mehˍ le. 21 nyi January pa 2022 hk'awꞈ le. Cawˬ hk'awꞈ a ma hk'awꞈ naˉ, laˇ hk'awꞈ le. Laˇ hk'awꞈ ce mehˍ, laˇ paˍ lo le. Hk'e te leh yaꞈ nyi awˬ hpuiˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ le, 21 nyi awˬ hk'aw lo le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ, liꞈ sa taˇ kaꞈ laiˉ law yuˬ veu laˇ ve yoˬ le. Teˇ haˉ le le hk'a shuˍ naˉ awˬ lawˉ peuˬ teˇ law ngaˬ hui teˇ geh yuˬ veu laˇ leh, cehˇ daꞈ k'ai tuˬ ve le, k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ ve leh le. Hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ awˬ yanˇ le mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ hpawˇ caˉ daꞈ ve sa taˇ hpehꞈ ve yoˬ le saꞈ ca hkaˉ bon a. Peuˬ taˉ k'o nyiˇ law teˇ law e. Nyiˇ law teˇ law k'o hk'e le ngaˬ hui Covid htaꞈ caˉ daꞈ ve le. Chehˇ sha caw sha hpawˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ tehˆ g'a taˍ ve caˇ laˇ teˇ hpaˍ htaꞈ yuˬ laˇ leh teˇ geh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai gaˇ ve yoˬ le. A naˍ naˍ buiˬ lonˉ Covid teˇ chi k'awˇ hpawˇ caˉ daꞈ ve sa taˇ naˉ le. Peuˬ taˉ k'o kaꞈ le awˬ bon cawˬ ve awˬ lawn ehˉ teˇ hpaˍ kaꞈ laiˉ law yuˬ veu laˇ ve mehˍ le. Hk'e k'o, awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ leh awˬ leh meuˇ htaˇ hk'a gaˬ le teˇ geh chehˇ a leh, awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai tuˬ ve htaꞈ dawˇ law ve yoˬ le. Hk'e k'o awˬ lawˉ peuˬ teˇ law ngaˬ hui teˇ geh naˍ uˉ te daꞈ k'ai tuˬ ve hpehꞈ k'ai chehˇ ve awˬ ceuˬ awˬ yanˇ hk'a suh ve le mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ hpawˇ caˉ daꞈ ve liꞈ sa taˇ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ liꞈ sa taˇ feu laˇ hpehꞈ ve le saꞈ ca hkaˉ bon a. Yoˬ le, nawˬ hui kaꞈ nawˬ hui jehˬ ve sa taˇ teˇ hpaˍ kaꞈ tawˆ tcuh gaˇ law k'o hk'e liꞈ bvuhꞈ keu a laˇ le. Teˇ hkui ngaˬ hui awˬ leh meuˇ hpawˇ law k'o hk'e, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ le, naˆ hk'aoˍ te chehˇ ve naˉ, nawˬ hk'aw hk'oˆ suh lawˬ hk'oˆ suh chehˇ maˇ k'oˆ, teˇ kaˬ le le chehˇ ve meuˇ hk'aw maˇ k'oˆ, hk'aw hk'oˆ maˇ k'oˆ le, maˇ miˬ laˇ miˬ htaiˇ miˬ kaˇ laˇ miˬ chehˇ ve htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ bvuhꞈ feu a laˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Teˇ hkui k'o g'aw hk'awꞈ a laˇ tuˬ ve yoˬ le. Hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ awˬ yanˇ naˉ le. Hk'e k'o chaw paˇ oˇ paˇ ve awˬ hkawˇ kaꞈ kaˇ gaˇ jaˇ le. Hk'e k'o awˉ lawˉ peuˬ te law ngaˬ hui teˇ geh naꞈ uˉ te daꞈ k'ai tuˬ ve lehˬ le, yaꞈ nyi hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ awˬ yanˇ hk'a suhˍ ve mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ hpawˇ caˉ daꞈ ve liꞈ sa taˇ le saꞈ ca hkaˇ bon a. Hk'e k'o nyi nyi ve teˇ yanˇ htaˇ chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo mvuhˇ yeˬ laˬ puiˉ jaˇ k'oˆ ma le. Taˇ vaˇ k'o teˇ hkui mvuhˇ yeˬ laˬ, teˇ hkui k'o mvuhˇ cha lehˬ a le, mvuhˇ shawˉ k'o kaˆ jaˇ mvuhˇ fiˉ cuˉ duˬ. A lo, chi hk'awꞈ chi awˬ mvuhˇ kaˆ ve awˬ yanˇ chi awˬ k'o saꞈ ca hkaˇ bon laiˉ kaꞈ mvuhˇ yeˬ la jaˇ leh, vaˇ suhˍ kaꞈ ce la jaˇ law. Le liꞈ sa taˇ g'a mawˬ ve le mvuhˇ awˬ จังหวัดพะเยา hpawˇ po htoˇ vaˇ suhˍ k'a ve saꞈ ca hkaˇ bon, kaˇ yaꞈ k'aw kaꞈ hpuˉ e ba e k'ai ve law mehˍ le. Vaˇ suhˍ k'a ve le hk'e te leh, yaꞈ kaˇ yaꞈ k'aw awˬ hk'oˆ kaˇ k'ai chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo vaˇ suhˍ ce la leh le. Vaˇ suhˍ chi kaˇ heuˆ e k'o kaˇ chi siˉ maˇ daꞈ e law k'oˆ ma. Hk'a cawˇ e luˬ e maˇ law mehˍ le. Peuˬ laˇ ve teˇ nyi awˬ hk'aw lo mvuhˇ awˬ จังหวัดพะเยา hpawˇ vaˇ suhˍ ce jaˇ law saꞈ ca hkaˇ bon le. Hk'e k'o chi kaꞈ naˉ le, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve awˬ hk'aw lo awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ feu laˇ taˍ ve sa taˇ yoˬ le. Hk'e k'o chaw cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ yawˇ hui chaꞈ nyi tehˆ nyi g'a taˍ ve htaꞈ k'awꞈ nyi k'ai shaˍ le. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ le chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ, heh paˍ miˬguiˬ laˇ tsuhˇ g'uiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ lo meuˆ tsuhˇ veu laˇ ve le mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ teˇ deˬ ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ mvuhˇ nyi k'ai hpawˇ awˬ kaˬ lehˉ teˇ taw hpawˇ te leh kuˇ htiꞈ hpawˇ hk'a gaˬ gaˬ e ve law mehˍ le mvuhˇ yeˬ chi teˇ puiˉ le. Hk'e k'o teˇ kaꞈ teˇ te leh mvuhˇ haw kaꞈ laˬ leh vaˇ suhˍ kaꞈ ce la ve ceˇ saꞈ ca hkaˇ bon. Hk'e k'o ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ ve nyi a nyi shaˍ le. Yaꞈ shawˉ naꞈ ve awˬ yanˇ, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ yawˇ hui tehˆ g'a ve le mvuhˇ shawˉ naꞈ ve awˬ yanˇ teˇ pawˆ k'awꞈ gawˬ leh k'awꞈ kaˆ k'ai chehˇ awˬ ve mehˍ le. Hk'e k'o yaꞈ shawˉ naꞈ ve awˬ yanˇ te leh yaꞈ nyi sha g'uˇ hk'awꞈ nawˉ te mvuhˇ hpeuꞈ la paˉ awˬ hk'a gaˬ ve naˉ, 5 naˍ riˍ hk'a gaˬ ve naˉ, mvuhˇ yeˬ k'awꞈ tehˆ g'a ve 100 ve awˬ hk'aw lo 40% ceˇ. Hk'e te leh le teˇ kaꞈ teˇ te mvuhˇ haw kaꞈ laˬ leh vaˇ suhˍ kaꞈ ce la tuˬ yoˬ ceˇ. Maˇ awˬ ve lehˬ ceˇ haiˇ hpawˇ ceˇ mehˍ le la pa hpawˇ hpaˍ yaˇ hpawˇ nyi hpaˍ yaˇ yaꞈ sheh vaˇ suhˍ ce ve k'oˆ ve le. Peuˬ aˉ leh จังหวัดน่าน ceˇ, แพร่ ceˇ mehˍ le อุตรดิตถ์ le สุโขทัย พิจิตร le กำแพงเพชร พิษณุโลก te leh เพชรบูรณ์ teˇ taw hpawˇ hk'a gaˬ ceˇ. Hk'e k'awꞈ te heˍ leh k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ shawˉ pawˍ kaꞈ mvuhˇ yeˬ cawˬ heˍ law saꞈ ca hkaˇ bon. 22 nyi hk'a gaˬ le. Hk'aˬ ma le saꞈ ca hkaˇ bon a. 100 ve 30 te leh 40% hk'a gaˬ laˬ tuˬ k'oˆ taˍ ve law le. Hk'e te leh mvuhˇ haw kaꞈ cawˬ maˇ jaˇ tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Mvuhˇ haw kaꞈ meuˆ hehnˇ leh awˬ hk'e vaˇ shiˍ kaꞈ k'a k'a ve ceˇ. Teˇ kaꞈ kaꞈ la vaˇ shiˍ kaꞈ k'a tuˬ ve law le. Hk'e te leh hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ hpawˇ teˇ pawˆ k'awꞈ gawˬ leh k'awꞈ kaˆ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Peuˬ aˉ leh 23 nyi taˍ leh 27 nyi le shawˉ teˇ suhˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ k'awꞈ gawˬ leh kaˆ jaˇ k'ai tuˬ ceˇ mehˍ. Mvuhˇ kaˆ leuˉ leh kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ kaˆ jaˇ k'ai tuˬ ve law le. Teˇ nyi kehˉ teˇ nyi. Mvuhˇ kaˆ ve awˬ shaˉ kaꞈ le 3 taˍ leh 5 องศา yawˇ yaꞈ e tuˬ yoˬ ceˇ. Oˇ le teˇ pawˆ k'awꞈ gawˬ leh kaˆ jaˇ k'ai tuˬ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o chi kaꞈ hpehꞈ chehˇ ve mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ hpawˇ ve caˉ daꞈ ve liꞈ sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ le. Laiˉ kaꞈ laiˉ ti k'oˆ laˇ ve hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ hpawˇ kaꞈ kaˆ jaˇ ceˇ. Mvuhˇ yeˬ kaꞈ laˬ ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ laiˉ kaꞈ law k'o mvuhˇ yeˬ puiˉ la oˬ ceˇ. Yaꞈ nyi mvuhˇ cha lehˬ la oˬ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ mvuhˇ yeˬ laˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ k'awꞈ gawˬ leh k'awꞈ kaˆ jaˇ k'oˆ leh le laiˉ g'aˇ kaꞈ sa taˇ piˇ la chehˇ ve le. Hk'e k'o chaw kaꞈ kaꞈ le dawˇ iˉ puˍ muiˬ hpawˇ kaꞈ yaꞈ puiˉ haˉ mvuhˇ naw ma kehˬ k'ai oˬ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ kaˆ jaˇ ceˇ mehˍ le. Le hto laˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ kaꞈ liꞈ sa taˇ piˇ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ. Le hk'e k'o laiˉ g'aˇ kaꞈ feu laˇ ve le awˬ bon uiˍ jaˇ le. Mui faˉ hpawˇ kaꞈ kaˆ jaˇ hk'e k'ai le saꞈ ca hkaˇ bon nawˬ k'ai a ve. Mui faˉ k'ai ve ngaˬ mui hk'aw k'ai leh, venˇ hk'aw ceh chehˇ leh le, mui faˉ venˇ ceh chehˇ leh, caꞈ maˇ kaˆ law le. Caꞈ maˇ kaˆ ngaˬ k'ai kuiˬ yaꞈ hk'aˇ mvuhˇ shawˉ k'o mvuhˬ fiˆ jaˇ law le, mvuhˬ fiˆ jaˇ hk'e te leh, ngaˬ awˬ hk'e lo leh maˍ haˉ ve leh awˬ hk'e hk'a leh hpaw zaꞈ ve naˉ. Le hk'e k'o mui faˉ hpawˇ hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ hpawˇ k'o kaˆ k'oˆ laˇ ve yoˬ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ kaꞈ le. Hk'e k'o nyi ve teˇ yanˇ htaˇ hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ hpawˇ teˇ pawˆ k'awꞈ gawˬ leh k'awꞈ kaˆ k'ai tuˬ k'oˆ taˍ ve law mehˍ le. Hk'e k'o saꞈ ca hkaˇ bon a, a naˍ Covid 19 hpawˇ ve sa taˇ htaꞈ le ngaˬ hui teˇ geh k'awꞈ nyi k'ai shaˍ le. A naˍ naˍ buiˬ lonˉ Covid 19 hpawˇ le, saꞈ ca hkaˇ bon ve Facebook hpawˇ kaꞈ keu teh awˬ le saꞈ ca hkaˇ bon a. Keu teh awˬ k'o nawˬ ve hpawˇ nyi leh le teˇ geh g'aw k'ai shaˍ le. Awˬ hk'e le yaꞈ nyi a naˍ Covid ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo le pehˉ daꞈ k'ai ve tehˆ g'a taˍ ve caˇ laˇ le, saˍ laꞈ ca hkaˇ bon yawˇ รายงาน laˇ piˇ le. Hk'e mehˍ le awˬ bon jaˇ nawˬ kaꞈ zuhꞈ tu la te leh, hk'e naˍ k'ai le yaꞈ puiˉ teˇ le le, chehˇ sha chehˇ le naˍ le. Eˬ le, yaꞈ nyi ngaˬ hui Htaiˇ miˬ awˬ hk'aw lo le chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ ve cuˇ yiˍ paˍ teˇ hpaˍ yawˇ hui kanˉ te taˍ ve le. Leh awˬ hk'e caˇ laˇ teˇ hpaˍ naˉ, โควิด 19 htaꞈ caˉ daꞈ ve caˇ laˇ teˇ hpaˍ tehˆ g'a taˍ ve, yuˬ veu laˇ leh teˇ geh k'awꞈ k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai gaˇ ve yoˬ le. Htaiˇ miˬ awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi 800 leh awˬ hk'e 640 g'aˇ k'awꞈ tehˆ g'a ve law mehˍ le. Yaꞈ nyi maˇ laˬ awˬ lawn mehˍ le. 8640 g'aˇ k'awꞈ tehˆ g'a ve yoˬ ceˇ le. Hk'e k'o, chi ve awˬ hk'aw lo chi awˬ baˬ mvuhˇ miˬ k'awꞈ la ve kaꞈ 195 g'aˇ cawˬ ve yoˬ law le. Awˬ baˬ mvuhˇ miˬ k'awꞈ la ve, chaw yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ 20 g'aˇ hk'e tehˆ g'a ve le. Awˬ leuˉ saˉ law k'o hk'e, ngaˬ hui hk'aˆ hk'aw shiˍ k'ai leh tehˆ piˇ ve, chaw chehˇ maˇ jaˇ kuiˬ suh loꞈ e leh tehˆ piˇ ve oˇ ve awˬ hk'aw lo tehˆ g'a taˍ ve caˇ laˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ ceˇ le. Hk'e k'o, caˇ laˇ hk'a peu-eˬ ve awˬ hk'aw lo 2,361,700 leh awˬ hk'e nyiˇ g'aˇ. Yaꞈ hk'aˇ chi hk'awꞈ paˇ ve ceh shawˍ law k'o hk'e, 138,267 g'aˇ gaˬ law le. Chi ngaˬ hui Htaiˇ miˬ awˬ hk'aw lo naˉ chi hk'awꞈ hpawˇ 21 nyi ve awˬ hk'aw lo ve tehˆ g'a taˍ ve caˇ laˇ teˇ hpaˍ le. Hk'e k'o yaꞈ nyi ve awˬ hk'aw lo le, chaw naˬ awˬ suhˉ awˬ 8640. Yaꞈ hk'aˇ gu na-e g'a ve awˬ 8641 g'aˇ. Gu na-e hpawˇ kaꞈ maˇ law le. Hk'e k'o, chaw suh ve caˇ laˇ k'awꞈ nyi nyi ve teˇ htaˇ le, yaꞈ nyi chi awˬ hk'e, awˬ suhˉ chi awˬ hk'e 13 g'aˇ suh ve law le. Hk'e k'o chi hk'awꞈ hpawˇ tiˉ 302 g'aˇ suh mehˍ le. 302 g'aˇ suh law. 100 pa kaꞈ maˇ peuˬ heˆ k'oˆ ma le. Chi โควิด hpehꞈ leh suh ve le, saˍ caˬ hkaˇ bon le. Hk'e k'o, vaccine g'a juˆ peuˬ ve Htaiˇ miˬ paˇ ve chaw hk'a peu-eˬ, 1,113,323 leh awˬ hk'e 26 g'oꞈ gaˬ law le. Chi hk'e teˇ g'oꞈ nyiˇ g'oꞈ kaꞈ le, shehˆ g'oꞈ ve kaꞈ pawˇ ve naˉ le. Hk'e k'o chi kaꞈ ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo hk'a peu-eˬ ve caˇ laˇ hpehꞈ ve yoˬ le, saˍ caˬ hkaˇ bon a. Hk'e k'o chaw paˇ k'awꞈ nyi nyi saˍ le. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ kaꞈ, a yiˇ te laˇ jaˇ law k'oˆ ma, naˬ โควิด awˬ lawn a kaꞈ le ngaˬ k'o, naˬ bvuhꞈ jaˇ hehˉ dawˇ leh chi ma ma maˇ k'oˆ piˇ-oˬ dawˇ ve le. Yaꞈ hk'aˇ, Laˇ hu yaˇ a yiˇ te leh na laˇ chehˇ ve htaꞈ pa taw le, caˇ leh จังหวัดน่าน hpawˇ awˉ lawˉ taˍ le, saˍ caˬ hkaˇ bon a. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬ awˬ na teˇ taw ve le, ngaˬ hui hk'aw yaˇ lawˬ yaˇ chehˇ kuiˬ maˇ-oˬ ve, chaw yaˇ lawˬ yaˇ chehˇ kuiˬ awˬ na, awˬ lawˉ teˇ kaˬ le. จังหวัดน่าน law k'o 74 g'aˇ k'awꞈ cawˬ ve law mehˍ le yaꞈ nyi. จังหวัดพะเยา kaꞈ 21 g'aˇ ceˇ. จังหวัดแพร่ k'awˇ g'aˇ, แม่ฮ่องสอน hpawˇ kaꞈ 14 g'aˇ, จังหวัดลำปาง 16 g'aˇ, จังหวัดลำพูน 18 g'aˇ, อุตรดิตถ์ 24 g'aˇ. จังหวัดอุตรดิตถ์ le. Hk'e k'awꞈ te k'o chaw paˇ k'awꞈ nyi k'ai saˍ le, จังหวัดตาก hpawˇ hk'aˬ nyiˇ g'aˇ le. 46 g'aˇ. 46 g'aˇ le. Hk'e te leh กำแพงเพชร hpawˇ, กำแพงเพชร kaꞈ 27 g'aˇ cawˬ ve ceˇ mehˍ le. Chi ve awˬ yaꞈ nyi ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇ miˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ ve le. Hk'e k'o Ceˇ haiˇ hpawˇ k'awꞈ k'ai sheˍ saˍ caˬ hkaˇ bon. Ceˇ haiˇ hpawˇ kaꞈ yaꞈ nyi k'awꞈ nyi nyi ve teˇ htaˇ le, Ceˇ haiˇ awˬ hk'aw lo tehꞈ awˬ tehˆ g'a ve chaw 16 g'aˇ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o ต่างจังหวัด k'awꞈ la ve nyiˇ g'aˇ cawˬ ve. Hk'e k'o hk'a peu-eˬ pawˆ daꞈ k'o 18 g'aˇ. Hk'e te leh Ceˇ haiˇ awˬ kaꞈ yaꞈ nyi hk'a gaˬ ve naˉ, chi hk'awꞈ hpawˇ ve 677 g'aˇ gaˬ law le. Chaw suh ve awˬ maˇ cawˬ law mehˍ le, awˇ g'aˇ ceh tiˉ shiˍ ve yoˬ. Hk'e k'o Ceˇ haiˇ chi yaꞈ nyi chaw naˬ leh awˬ hk'e gu na-e g'a ve chaw 40 g'aˇ cawˬ ve yoˬ ceˇ le. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo Ceˇ haiˇ venˇ awˬ hk'aw lo le, naˆ tsuhˇ yehˬ lo haꞈ shaˉ chehˇ ve maˇ k'oˆ naˉ, yehˬ hk'aw lo haꞈ shaˉ chehˇ teˇ hpaˍ kaꞈ 410 g'aˇ cawˬ ve yoˬ ceˇ mehˍ le. 410 g'aˇ le. Hk'e k'o yaꞈ nyi Ceˇ haiˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ le ชุดตรวจ ATK yuˬ leh tehˆ ve awˬ hk'aw lo le, a naˬ โควิด hpehꞈ ve ngaw ngaw ve le, teˇ hk'aˇ awˬ tehˆ g'a ve naˉ le, nyiˇ ve nyiˇ hk'aiˉ tawˆ la ve naˉ le, 136 g'aˇ ceˇ mehˍ le. Chi kaꞈ Ceˇ haiˇ hpawˇ ve le. Hk'e k'o yaꞈ nyi 18 g'aˇ ve hk'aˬ kaꞈ hk'aˬ kaꞈ tehˆ g'a ve le naˉ. 18 g'aˇ ve chi awˬ hk'e awˉ lawˉ teˇ kaˬ le อำเภอแม่สาย awˬ hk'aw lo, อำเภอเมือง จังหวัดเชียงราย awˬ hk'aw lo hkawꞈ g'aˇ, awˬ suhˉ k'awꞈ tehˆ g'a ve ceˇ le. Hk'e te leh awˬ hk'e อำเภอแม่สาย law k'o suhˍ g'aˇ k'awꞈ tehˆ g'a ve ceˇ mehˍ le. Hk'e te leh อำเภอพาน awˬ teˇ g'aˇ, อำเภอแม่ลาว kaꞈ nyiˇ g'aˇ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o a sheh k'oˆ hk'e le, ต่างจังหวัด lo k'awꞈ la ve kaꞈ nyiˇ g'aˇ cawˬ ve yoˬ ceˇ le. Hk'e te leh awˬ baˬ mvuhˇ miˬ hpawˇ k'awꞈ la taˍ ve kaꞈ le, chi yawˇ k'awꞈ haꞈ shaˉ la ve kaꞈ nyiˇ g'aˇ cawˬ ve ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o chi kaꞈ Ceˇ haiˇ hpawˇ ve naˉ. Hk'e k'o ngaˬ hui Ceˇ maiˍ awˬ hk'aw k'awꞈ nyi k'ai sheˍ le saˍ caˬ hkaˇ bon. Ceˇ maiˍ kaꞈ yaꞈ nyi teˇ k'awꞈ tcuhˉ daꞈ hpawˇ chehˇ la ve leh yehˬ le. Hk'e k'o yaꞈ nyi awˬ caˇ laˇ awˬ suhˉ k'awꞈ nyi nyi law k'o 147 g'aˇ cawˬ ve law le. Hk'e k'o hk'a peu-eˬ ve k'awꞈ shawˍ laˇ law k'o 33,800 leh 21 g'aˇ gaˬ law. Chi awˬ hk'e 2019 hk'awꞈ htaˇ kaꞈ ve a kaꞈ k'oˆ bawˇ ve mehˍ le. Hk'e k'o, chaw suh ve kaꞈ teˇ g'aˇ cawˬ law le. Yaꞈ nyi chaw suh ve kaꞈ teˇ g'aˇ cawˬ law. Hk'e te leh yaꞈ nyi chaw haꞈ shaˉ leh haꞈ shaˉ na e ve teˇ moˍ naˉ, 198 g'aˇ cawˬ ve ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o, naˆ tsuhˇ yehˬ lo haꞈ shaˉ chehˇ ve 1867 g'aˇ cawˬ sheˍ ve yoˬ. Naˆ tsuhˇ yehˬ maˇ k'oˆ, aˉ hk'aw chehˇ leh haꞈ shaˉ chehˇ ve maˇ k'oˆ le, hospital maˇ k'oˆ le, CI k'oˆ ve awˬ ti awˬ hk'aw lo haꞈ shaˉ chehˇ ve hk'a peu-eˬ kaꞈ k'oˆ a ve yoˬ le. Hk'e k'o, yaꞈ nyi ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ le, ชุดตรวจ ATK yuˬ leh tehˆ piˇ ve le. Hk'a peu-eˬ 2387 g'aˇ tehˆ piˇ a ve awˬ hk'aw lo le, a naˍ hkuˇ ve awˬ pfuhˇ ma tehˆ mawˬ ve naˉ, tehˆ tuˬ ve nyiˇ ve nyiˇ hk'aˇ taˆ la ve le. 409 g'aˇ ceˇ le yaꞈ nyi le. Hk'e k'o, yaꞈ shawˉ kaꞈ liꞈ sa taˇ feu laˇ ve le, saˍ laꞈ ma Fehˉ liꞈ teˇ caˉ htaꞈ te leh Laˇ huˍ yaˇ tawˇ saˍ feu laˇ law le. Yaꞈ nyi kehˉ nawˬ hpawˇ kaꞈ tehˆ g'a maˇ law k'oˆ ma saˍ ca hkaˇ bon le. Kehˉ nawˬ hpawˇ hk'a caweh tehˆ g'a maˇ ve le, a suhˉ htaˇ hk'awꞈ caˇ ve htaꞈ te leh awˬ hk'e, chaw paˇ paˇ guiˇ daꞈ ve pa taw leh awˬ hk'e le ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ laiˉ g'aˇ k'oˆ laˇ ve โทรศัพท์ kaꞈ te laˇ ve le. Hk'e k'o awˬ hk'e, kehˉ nawˬ chi awˬ hk'e yawˇ hk'aˆ yehˉ kaꞈ laiˉ kaꞈ cawˬ ve pa taw leh, hk'e k'o laiˉ kaꞈ kaꞈ k'awꞈ k'ai law le. Hk'e k'o chi teˇ hkui le nyiˇ hk'aˆ k'awꞈ shaˍ hoˆ ve ceˇ saˍ ca hkaˇ bon le. Chi ve chaw le บ้านนาสิริ teˇ hk'aˆ le หมู่ 2 ตำบลเมืองน่าน อำเภอเชียงดาว awˬ hk'aw lo chi kaꞈ 12 nyi hk'aˆ chi shaˍ hoˆ ve ceˇ. 31 nyi ha pa peuˬ htaˇ hk'a gaˬ hoˆ a ve ceˇ mehˍ le. นาสิริ hk'aˆ le, awˬ baˬ ve kaꞈ awˬ hk'aw taˇ loꞈ e k'oˆ ve naˉ, awˬ hk'aw ve kaꞈ a yiˇ htuˉ te maˇ k'awꞈ baˬ taˇ tawˆ la k'oˆ ve le. Awˬ lawn k'o hk'aˆ chi teˇ hk'aˆ awˬ hk'aw lo kaꞈ 40 g'aˇ hpaˆ tehˆ g'a law mehˍ le, a naˍ hkuˇ ve le. Hk'e k'o hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ hpawˇ laiˉ hk'aˆ kaꞈ a naˍ hkuˇ ve teˇ pawˆ g'aˇ hteꞈ k'awꞈ pehˉ daꞈ chehˇ law k'o saˍ ca hkaˇ bon le, laiˉ g'aˇ kaꞈ g'aˇ hteꞈ k'oˆ daꞈ chehˇ mawˬ le. Hk'awꞈ caˇ ve pa taw leh awˬ hk'e, a suhˉ htaˇ hk'awꞈ caˇ leh le, k'awꞈ k'oꞈ e pa taw leh awˬ hk'e, awˉ lawˉ htaˇ chi awˬ teˇ g'aˇ pfuhˇ k'awꞈ la law ceˇ k'oˆ ma le. Hk'e te leh awˬ hk'e ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ chi hk'awꞈ caˇ k'o awˬ hk'e, awˬ viˉ awˬ nyi chaw paˇ awˬ paˇ kaꞈ chehˇ a ve cawˬ ve pa taw leh awˬ hk'e, awˬ liˇ te daꞈ ve maˇ k'oˆ naˉ, hk'awꞈ liˇ yuˬ ve, hk'awꞈ liˇ yuˬ daꞈ ve le. Hk'e te leh pawehˇ te ve chi hk'e ve a laˬ ve, hk'e te leh caˇ htaꞈ caˇ k'awꞈ yuˬ k'oꞈ e leh aˉ hk'aw k'awꞈ pehˍ piˇ ve oˇ hk'e hpehꞈ ve naˉ le, oˇ hk'e k'ai ve naˉ le. Hk'e k'o, yaꞈ nyi le, laiˉ g'aˇ kaꞈ k'oˆ laˇ ve le, hk'aw hk'oˆ hpawˇ nawˬ kehˉ nawˬ hpawˇ yoˬ le, nawˬ hpawˇ le, laiˉ g'aˇ hpehꞈ law le, 10 g'aˇ hpaˆ hk'e hpehꞈ ve ceˇ le. Hk'e te k'o, maˇ naˍ hk'aˆ kaꞈ teˇ hk'aˆ k'oˆ ma le, saˍ ma Fehˉ liꞈ k'oˆ laˇ ve le. Nawˬ kaꞈ teˇ hk'aˆ ve yoˬ, kehˉ nawˬ hpawˇ ve yoˬ, kehˉ nawˬ hpawˇ ve le. Oˇ ve naˍ tehˉ hk'aˆ, naˍ tehˉ hk'aˆ leh awˬ hk'e นาสิริ k'oˆ ve le ngaˬ hui le, nyiˇ hk'aˆ le chi teˇ taw hpawˇ hpehꞈ ve k'oˆ leh le, chi teˇ hkui hk'aˆ teˇ hpaˍ kaꞈ shaˍ hoˆ a ve law le. Hk'e te leh ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo teˇ kaꞈ k'awꞈ shaˍ hoˆ a yeˬ saˍ ca hkaˇ bon. Chi ve awˬ hk'e สำนักงานธนารักษ์พื้นที่เชียงใหม่ ceˇ mehˍ le. Nawˬ kaꞈ lo kaꞈ 10 nyi hoˆ tcuh ve ceˇ le. Hk'e k'o 19 nyi te leh 28 nyi hk'a gaˬ hoˆ a ve le. Chi kaꞈ hoˆ tcuh ve ceˇ le. โควิด เจ้าหน้าที่ kanˉ te paˍ โควิด hpehꞈ leh shaˍ hoˆ a ve naˉ le. Hk'e k'o nyi ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, chi teˇ hkui tuˉ k'o, daꞈ la hpawˇ tuˉ k'o chehˇ awˬ ve yoˬ le saˍ ca hkaˇ bon a. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ le, a naˍ โควิด chi kaꞈ awˬ pfuhˇ ma kaꞈ nyiˇ ceuˬ chi teˇ hkui hpehꞈ chehˇ ve k'oˆ ma. Hk'e k'o, สายพันธุ์เดลต้า chi teˇ yaꞈ tuˉ k'o hpehꞈ k'o, naˆ tsuhˇ vaˆ si maˇ juˇ a ve teˇ moˍ law k'o dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ tuˬ cawˬ maˇ jaˇ law mehˍ le saˍ ca hkaˇ bon a. Hk'e k'o สายพันธุ์เดลต้า chi kaꞈ maˇ mehˇ heꞈ mehˍ le. Chi teˇ hkui hpehꞈ chehˇ heꞈ le. Hk'e te leh chi teˇ hkui k'awꞈ maˇ la ve chaw le, สายพันธุ์โอมิครอน k'oˆ ve naˉ, chi ve teˇ pawˆ k'awꞈ maˇ taˆ la chehˇ ve le. Hk'e k'o nyi ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui le Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ leh awˬ meunˍ g'aˇ hpaˆ gaˬ awˬ lawn สายพันธุ์โอมิครอน hpehꞈ ve saˍ ca hkaˇ bon. Hk'e te leh kaꞈ le, สายพันธุ์โอมิครอน chi le ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ hk'a peu-eˬ 77 จังหวัด le kuˇ hteˇ kaꞈ suhˍ k'o naˉ, hk'a peu-eˬ ve geh pehˉ daꞈ k'ai peuˬ ceˇ. Teˇ kaꞈ kaꞈ maˇ leuˉ awˬ ceˇ le, pehˉ daꞈ k'ai peuˬ ve le. Hk'e te leh nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ le 214 g'aˇ mawˬ ceˇ mehˍ le. สายพันธุ์โอมิครอน naˉ le. Hk'e k'o 214 g'aˇ ve chaw, awˬ ba awˬ ve chaw a naˍ pfuhˇ veu laˇ leh loꞈ la ve 96 g'aˇ ceˇ k'oˆ ma. Hk'e te leh ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo chaw caˉ htaꞈ caˉ k'awꞈ pehˉ daꞈ k'ai ve 118 g'aˇ ceˇ chaw สายพันธุ์โอมิครอน naˉ le. Hk'e k'o nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo a laˬ hk'e teˇ จังหวัด le le kaꞈ k'ai peuˬ ve yoˬ le สายพันธุ์โอมิครอน chi le. Yaꞈ hk'aˇ สายพันธุ์โอมิครอน chi kaꞈ le kawˆ tuˬ maˇ cawˬ tehꞈ tehꞈ ve awˬ maˇ heˆ law mehˍ saˍ ca hkaˇ bon. A naˍ cawˬ leh le chaw mawˇ naˆ tsuhˇ vaˆ si maˇ juˇ a ve teˇ moˍ law k'o le naˬ hehˇ a law ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ naˆ tsuhˇ vaˇ si juˇ a ve teˇ moˍ tuˉ k'o le g'a kaꞈ hk'e taw maˇ naˬ jaˇ law ceˇ. Le hk'e taw maˇ naˬ jaˇ law ceˇ mehˍ. Le hk'e k'o สายพันธุ์ Omicron hpehꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ le, naˬ ve awˬ hiˆ hk'aˬ hk'e cawˬ le k'oˆ k'o le chi ve awˬ lawn kaꞈ a ciˉ k'oˆ maˍ laˇ gaˇ ve yoˬ le. สายพันธุ์ Omicron hpehꞈ ve chi le, shaˍ caˬ hkaˇ bon, a ciˉ tcuhˉ tcuhˍ ve ceˇ k'oˆ ma, hk'awꞈ hk'aw kaꞈ naˬ ve, oˉ k'oˍ kaꞈ naˬ ve, kaˆ naˬ cheꞈ naˬ kaꞈ k'ai ve, hk'e te leh mvuhˇ hpeuꞈ taˇ hkuiˇ law k'o le, ehˍ hpawnˬ zuhˬ kaꞈ haw jaˇ le kuiˬ tawˆ ve ceˇ. Kuiˬ tawˆ ve ceˇ chi ve lehˬ le สายพันธุ์ Omicron yoˬ ceˇ mehˍ le. Shu aꞈ peu daꞈ ve teˇ yaiˬ cawˬ ve hk'e le k'oˆ k'o kuiˬ tawˆ ve ceˇ le. Hk'aˬ ma kaˆ kaꞈ le, hk'aˬ ma kaˆ kaꞈ kuiˬ tawˆ ve ceˇ k'oˆ ma le สายพันธุ์ Omicron chi le. Hk'e k'o cuˇ yiˍ cawˬ paˍ mawˇ saˍ laꞈ g'uˬ yawˇ hui chaꞈ nyi tehˆ nyi ve awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve chi le shaˍ caˬ hkaˇ bon, chi teˇ ha pa peuˬ laˇ hpawˇ te leh nyiˇ ha pa hpawˇ law k'o le สายพันธุ์ Omicron chi Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo สายพันธุ์ Delta awˬ ta chehˇ k'ai tuˬ hehˉ k'oˆ a ve ceˇ mehˍ le. Dawˇ a ve ceˇ le nyi nyi awˬ hk'aˇ nyi nyi k'o naˉ le. Yaꞈ hk'aˇ hk'aˬ hk'e kaꞈ le awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi kaꞈ piˍ pa k'ai chehˇ ve htaꞈ pa taw le ngaˬ hui kaꞈ liꞈ sa taˇ htaꞈ g'a hpaw haꞈ yuˬ leh g'a nyi ve yoˬ le. Yaꞈ nyi teˇ yaꞈ shawˉ pawˍ teˇ yaꞈ hpehꞈ k'ai puiˉ ve le awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'a suhˍ naˉ le a naˍ naˍ beuˬ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ le, yawˇ chi hk'e k'oˆ chehˇ law maˍ le. Chi teˇ hkui chi awˬ hk'e Covid hpehꞈ laˇ k'o, ngaˬ hui teˇ hpaˍ law k'o awˬ meh maˇ tawˆ gaˇ ve le. Awˬ meh maˇ tawˆ gaˇ ve pa taw k'ai gawˬ chehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ shaˍ tiꞈ teˇ maˍ piˇ laˇ chehˇ law le chi chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ kanˉ te paˍ yawˇ hui k'oˆ ve awˬ hk'e, chi teˇ hkui leh nawˬ hui leh tehˆ g'a awˬ lawn k'o awˬ hk'e liˇ taˇ juˇ baˬ ceˇ le. Yawˇ k'oˆ ve awˬ ระบบการรักษา naˉ le, hk'aˬ hk'e te gu leh haꞈ shaˉ k'ai tuˬ ve oˇ ve awˬ hk'aw lo caˇ laˇ hk'a lehꞈ keu leh awˬ hk'e, oˇ hk'e te k'ai k'oˆ chehˇ ve law le. Maˇ heˆ law k'o a teˇ hkui nawˬ hk'aˇ nawˬ k'ai hpehꞈ leh nawˬ hk'aˇ nawˬ chehˇ leh ca naˬ ca gawˬ laˇ k'o awˬ hk'e oˇ ve kaꞈ pa haˉ k'awꞈ cawˬ la ve le. Chi teˇ hkui chi awˬ hk'e teˇ hpaˍ law k'o yawˇ awˬ meh kaꞈ maˇ tawˆ gaˇ ve a pa taw le. Covid hpehꞈ laˇ k'o chi awˬ hk'e teˇ pawˆ pawˆ e law k'o awˬ hk'e shu k'oˆ guiˇ ve, shu hpaˍ maˉ ve teˇ g'aꞈ g'a hkanˍ caˇ ve a pa taw leh awˬ hk'e, teˇ hpaˍ law k'o yawˇ awˬ meh maˇ tawˆ gaˇ ve naˉ le k'ai ca chehˇ ve oˇ hk'e k'o teˇ hpaˍ k'o maˇ k'awꞈ suhˍ k'o yawˇ jeh k'awꞈ k'ai k'o, oˇ ve chaw caˉ htaꞈ caˉ k'awꞈ te leh awˬ hk'e k'awꞈ pehˉ daꞈ k'ai ve chi a pa taw leh awˬ hk'e, tehˆ g'a ve chaw teˇ hpaˍ law k'o le, tehˆ g'a ve chaw teˇ hpaˍ law k'o awˬ hk'e nawˬ hui yawˇ shu ลงทะเบียน te ca laˇ ve le. สปสช. สปสช. awˬ hk'aw lo naˉ, oˇ ve awˬ hk'aw lo loꞈ la leh 1330 le, 1330 te leh awˬ hk'e สี่เหลี่ยม 14 le. Oˇ ve awˬ hk'aw lo loꞈ la ceˇ le, oˇ ve awˬ hk'aw lo loꞈ la leh awˬ hk'e nawˬ hui shu k'oˆ laˇ ve awˬ hk'aˇ suh le. Teˇ yaꞈ peuˬ teˇ yaꞈ naˉ, g'a te ve ลงทะเบียน k'oˆ ve g'a te ve le. Oˇ hk'e te leh awˬ hk'e nawˬ aˉ hk'aw chehˇ leh nyi haꞈ shaˉ ve kaꞈ maˇ k'oˆ naˉ, nawˬ leh a ciˉ k'awꞈ naˍ law k'o hk'e naˆ tsuhˇ lo caˇ daꞈ leh haꞈ shaˉ g'a k'ai tuˬ naˉ le. Hk'e k'o, a naˍ Covid chi hpehꞈ ve chaw haꞈ shaˉ leh na e ve a naˍ mehˍ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le. Chi htaꞈ pa taw, hk'e taw taw kawˆ leh le, faˇ ve taˇ te le a meuꞈ teˇ hkui chaw mawˇ mawˇ jaˇ awˬ ve teˇ hpaˍ le a naˍ cawˬ ve htaꞈ awˬ pfuhˇ ma ca k'awꞈ pehˉ piˇ k'o chaw mawˇ sha laˇ k'o le venˇbaˆ mehˍ le. Venˇbaˆ mehˍ le neˇ hui aꞈ htaꞈ pa taw yawˇ hui g'a naˍ leh g'a suh k'o le. Hk'e k'o naˍ ve chaw law k'o, haꞈ haꞈ shaˉ naˉ le a naˍ chaw haꞈ shaˉ leh na e ve nyi sheˍ ngaˬ huiˉ ma nehˉ hpehꞈ aˉ leh na oˬ le. Laiˉ g'a kaꞈ hpehꞈ aˉ leh na oˬ le. Le hk'e k'o, taˇ faˉ k'oˆ ve naˉ le haꞈ haꞈ shaˉ le awˬ lawn k'o, a naˍ chaw pehˉ daꞈ nga e ve k'oˆ kaꞈ le haꞈ shaˉ g'a ve le maˇ naˍ jaˇ le naˆ tsuhˇ vaˆ si juˇ aꞈ k'o naˉ le. Hk'e k'o chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ ve mawˇ saˍ laꞈ g'oˍ k'oˆ ve shaˍ ca hkaˇ bon, chi hk'awꞈ caˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ chi le a naˍ Covid k'awꞈ pehˉ daꞈ k'ai maˇ chehˇ ve 87% lehˬ le, สายพันธุ์ Omicron k'awꞈ hpehꞈ k'ai chehˇ awˬ lawn ceˇ mehˍ. Le hk'e k'o, ngaˬ hui kaꞈ le, teˇ g'aˇ le le kaꞈ le, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ hk'a dehꞈ faꞈ le naˆ tsuhˇ vaˆ si juˇ cawˇ ve chaw law k'o haˆ juˆ mehˍ le. Awˬ lawn k'o Covid chaw mehˇ tuˬ ve chaw hk'aˬ htaˆ naˍ maˇ suhˍ naˉ shaˍ ca hkaˇ bon. Hk'e k'o neˇ hui hk'aˬ hk'e te leh Covid geh awˬ chehˇ hpehꞈ g'a tuˬ le, chi ve teˇ hk'aˇ htaꞈ g'a dawˇ nyi ve yoˬ le. Hk'e k'o shaˍ ca hkaˇ bon, a naˍ Covid chi hpehꞈ peuˬ hk'awꞈ nawˉ law k'o kaꞈ le, mawˇ saˍ laꞈ g'oˍ hkawˇ k'oˆ ve le long Covid k'oˆ ve, a naˍ Covid hpehꞈ aˉ leh le, 3 ha pa ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo naˍ puiˉ ve ceˇ chi teˇ hpaˍ hpaˍ le. Yaꞈ hk'aˇ teˇ g'aˇ le le hk'a peu-eˬ hpehꞈ ve maˇ heˆ ceˇ le chi ve le. Yawˇ ve kaꞈ 3 ha pa le neˇ hui a naˍ taˍ tehˆ mawˬ leh haꞈ shaˉ leh na e ve peuˬ aˉ hk'awꞈ nawˉ 3 ha pa chi awˬ hk'aw lo le, laiˉ hpawˇ hpehꞈ la puiˉ ve ceˇ mehˍ le a naˍ Covid hpehꞈ aˉ leh teˇ pawˆ naˍ ve awˬ heˆ teˇ hpaˍ tawˆ la ve le. Nyi nyi shaˍ le awˉ lawˉ teˇ hpawˇ hk'aˬ hk'e hpawˇ le shaˍ ca hkaˇ bon a. Awˉ lawˉ teˇ hpawˇ chi awˬ hk'e chaw 100 ve aꞈ chi awˬ hk'e 27% hk'e hpehꞈ g'a ve ceˇ mehˍ le. Oˇ ve chi hk'aˬ hk'e le k'oˆ k'o, uˉ uˉ nawˬ nehˆ htaꞈ caˉ daꞈ ve le awˬ caˆ teˇ hpaˍ le, oˇ ve awˬ hk'aw lo chi awˬ hk'e pa haˉ ca cawˬ puiˉ ve ceˇ mehˍ le. Uˉ nawˬ nehˆ hk'aw ve ระบบประสาท k'oˆ ve hteˇ hk'aw k'o le, ngaˬ hui jawˬ caˆ teˇ hpaˍ naˉ, oˇ ve awˬ hk'aw lo chi awˬ hk'e 170 เปอร์เซ็นต์ hk'e hpehꞈ g'a ve ceˇ. Hk'e te oˇ hk'e oˇ ve awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'ai le k'oˆ k'o, teˇ maˬ chi awˬ g'aˇ nuˇ ve, laꞈ tcuhˍ laꞈ haˉ awˬ g'aˇ nuˇ ve le. Hkui g'awˇ laꞈ g'awˇ awˬ g'aˇ maˇ cawˬ cawˬ kaꞈ k'ai puiˉ ve ceˇ le. Hk'e te leh awˬ hk'e oˉ k'oˍ naˬ ve, oˉ k'oˍ meuˍ ve, leuˬ puiˉ ve, leh awˬ hk'e awˬ tcuhˉ awˬ ma le, laꞈ awˬ g'aˇ teˇ g'uiˬ maˇ cawˬ te leh awˬ hk'e laꞈ sheh teˇ g'uiˬ cawˇ nehˆ k'ai ve, oˇ hk'e k'ai puiˉ ve ceˇ le. Peuˬ aˉ k'o le, nyiˇ hpawˇ teˇ hpawˇ law k'o nyi ma hpawˇ ve kaꞈ le, nyi ma suhˍ kanˉ te ve hpawˇ ve kaꞈ caˉ daꞈ laˬ ve ceˇ le. Hk'aˬ nyi เปอร์เซ็นต์ ceˇ le. Teˇ ha ve awˬ hk'aw lo nyi ma hpawˇ ve aꞈ k'oˆ laˇ law k'o le, ngeˇ neˇ ve nyi ma suhˍ hpawˇ k'oˆ laˇ law k'o hk'e, teˇ ha ve aꞈ 32 เปอร์เซ็นต์ hk'e ca hpehꞈ puiˉ ve ceˇ mehˍ le. Oˇ ve chi a naˬ oˇ ve chi awˬ hk'e teˇ maˬ zuhꞈ muiˉ maˇ k'a ve, nyiˇ maˬ k'o dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ ve, shehˆ maˬ teˇ maˬ law k'o hk'e ngaˬ hui dawˇ maˇ ve a naˬ ca hpehꞈ puiˉ ve ceˇ le. Peuˬ taˉ k'o le ngaˬ hui nyi ma suhˍ hpawˇ kaꞈ le hpehꞈ la puiˉ ve ceˇ chi awˬ hk'aw lo kaꞈ teˇ ha ve aꞈ 22 เปอร์เซ็นต์ k'oˆ law le, nyi ma k'a pui kiˇ naˍ ve nyi ma viˆ ve kaꞈ ca hpehꞈ la puiˉ a ceˇ. Peuˬ aˉ k'o shaˉ g'awˬ caˆ hpawˇ kaꞈ hpehꞈ la puiˉ ceˇ shaˍ caˬ hkaˇ bvuhꞈ chi ve a ciˉ ma law mehˍ. Shaˉ g'awˬ hpawˇ chi awˬ hk'e teˇ ha ve 44 เปอร์เซ็นต์ hk'e ceˇ mehˍ le. Hk'aˬ hk'e k'ai le k'oˆ law k'o shaˉ g'awˬ leh huiˍ ve, hk'e te leh awˬ hk'e tcuhˍ yehˇ naˍ ve chi maˇ haˆ maˇ na-e puiˉ ve naˉ, hk'e hk'e, oˇ hk'e ca cawˬ sheˍ ve naˉ. Hk'e k'o chi ve chi le nyi nyi ve teˇ yanˇ htaˇ chi ve hpawˇ a ciˉ ma law le. Chi awˬ hk'e peuˬ k'o awˬ hk'e awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ, awˬ guiˬ k'uˉ hpawˇ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ maˇ heˆ, awˬ guiˬ k'uˉ, awˬ guiˬ k'uˉ a caˉ daꞈ ve, hk'aˬ hk'e k'ai, awˬ guiˬ k'uˉ hpawˇ ve naˉ nyi le. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ k'oˆ ve, awˬ guiˬ k'uˉ teˇ ผิวหนัง k'oˆ ve chi ผิวหนัง hk'e k'o awˬ guiˬ k'uˉ hk'a peu-eˬ a caˉ daꞈ ve tawˇ pa k'o oˉ k'oˍ awˬ guiˬ k'uˉ hk'awꞈ maˇ k'oˆ naˉ, hk'e k'o awˬ hk'e tzuhˆ ve awˬ suhˍ tawˆ naˍ ve oˇ hk'e le ve cawˬ ve ceˇ le. Oˇ hk'e ve naˉ tzuhˆ ve oˇ hk'e ve hk'e te leh awˬ hk'e oˉ k'oˍ mvuh kaꞈ piˍ puiˉ ve yoˬ ceˇ le. Awˬ suhˍ uˉ tawˆ ve nyiˇ nyiˇ te tawˆ tzuhˆ ve maˇ k'oˆ le oˉ k'oˍ mvuh piˍ ve chi kaꞈ hpehꞈ puiˉ ve ceˇ. Maˇ oˇ tzuhˆ mehˆ mehˍ le ผื่นแพ้ tehꞈ k'oˆ naˉ le oˇ ve mvuhˇ haw aꞈ teˇ ceuˬ ceuˬ mvuhˇ haw shaˉ maˇ cawˇ daꞈ leh awˬ hk'e awˬ suhˍ uˉ tawˆ la ve le oˇ hk'e le. Hk'e k'o nyi ve awˬ suhˍ uˉ tawˆ tzuhˆ ve kaꞈ yoˬ. Ngaˬ kaꞈ a ciˉ hk'e k'ai laˇ ve peuˬ laˇ htaˇ le, ngaˬ kaꞈ ngaˬ dawˇ ve chi ve aꞈ laˬ ve hehˉ le ngaˬ kaꞈ yaꞈ kehˉ hpehꞈ g'a dawˬ ve le oˇ hk'e te laˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o kaoˬ nyu kaꞈ le ngaˬ hui awˬ g'aˇ nyuˇ ve le, hkui tcuhˉ laꞈ tcuhˉ cheꞈ naˍ ve le chi hk'e teˇ hpaˍ kaꞈ hpehꞈ puiˉ a ceˇ le. โควิด hpehꞈ peuˬ hk'awꞈ nawˉ le awˬ tcuhˉ awˬ ma naˍ ve le. Chi ve chi a naˍ โควิด hpehꞈ peuˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ hpaˍ hpaˍ law k'o le 3 ha pa hk'a gaˬ le chi hk'e hpehꞈ ve kaꞈ cawˬ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ hk'awꞈ nawˉ gaˬ k'o yawˇ hk'aˇ yawˇ awˬ meuˇ awˬ meuˇ na-e ve ceˇ le. Teˇ hpaˍ hpaˍ law k'o 2 ha pa, teˇ hpaˍ hpaˍ k'o 3 ha pa hk'a gaˬ kaꞈ naˍ ve law k'o le chi ve ngaˬ hui k'oˆ peuˬ ve chi, chi ve awˬ hk'aˇ suh tawˆ la ve naˉ hk'e k'o awˬ hk'e laiˉ g'aˇ kaꞈ na laˇ ve le. Nawˬ โควิด hpehꞈ leh hk'aˬ hk'e k'ai le tehꞈ k'oˆ laˇ ve le. Ngaˬ k'oˆ piˇ ve, awˬ g'aˇ hk'a lehˬ maˇ k'awꞈ la mawˬ k'oˆ piˇ ve teˇ kuiˬ hk'a gaˬ kaꞈ le hk'e k'o, laiˉ g'aˇ kaꞈ oˇ hk'e k'ai chehˇ law le hk'e k'o, peuˬ laˬ htaˇ law k'o awˬ g'aˇ hehnˇ jaˇ ve a chi teˇ hkui awˬ g'aˇ tcuhˉ, a ciˉ ciˉ k'awꞈ awˬ g'aˇ hk'a lehˬ maˇ cawˬ hk'e k'o, huiˍ ve chi kaꞈ le. A ciˉ te kaꞈ huiˍ ve le. Ngaˬ hui yehˬ tawˇ paˉ k'o ngaˬ kanˉ te ve kuiˬ chaw shehˆ htehꞈ awˇ htehꞈ cawˬ ve le. Kanˉ te ve naˉ ngaˬ hui office shehˆ htehꞈ awˇ htehꞈ hk'e cawˬ k'o tawˇ paˉ law k'o, ngaˬ hui lehˬ awˬ hk'e lift maˇ tcuhˉ tcuhˉ te yaꞈ k'aw tcuhˉ tehꞈ k'o coˇ mvuhˇ hpyawˬ shehˆ htehꞈ hk'e gaˬ law k'o, huiˍ ve k'oˆ ve le. Oˇ hk'e teˇ cawˬ ve, oˇ hk'e teˇ ca cawˬ puiˉ a ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o chaw a naˍ โควิด chi kaꞈ le hpehꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ le teˇ hpaˍ hpaˍ k'o awˬ hiˆ chi teˇ hpaˍ hpehꞈ tawˆ la puiˉ a naˉ. Yaꞈ hk'aˇ teˇ hpaˍ hpaˍ k'o maˇ hpehꞈ le. Hk'e te leh teˇ hpaˍ hpaˍ law k'o 3 ha pa 4 ha pa kaꞈ maˇ na-e leh le, a naˍ โควิด hpehꞈ peuˬ hk'awꞈ nawˉ naˍ ve awˬ hiˆ chi teˇ hpaˍ hk'aˬ htaˆ kaꞈ hk'e te cawˬ laˇ k'o, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ haˍ ve le shaꞈ caˬ hkaˇ bon a. Hk'e k'o naˆ tsuhˇ yehˬ k'awꞈ k'oꞈ-e leh mawˇ saˍ laꞈ g'uˬ geh awˬ le ca k'awꞈ tehˆ nyi k'oˆ ve law mehˍ le. Hk'e k'o hk'e ngaˬ hui lehˬ awˬ g'aˇ maˇ cawˬ ve a pa taw chi laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ ca hpehꞈ tawˆ la ve naˉ hk'e k'o, teˇ maˬ awˬ g'aˇ mvuhˇ shawˉ te naˍ ve le mvuhˇ shawˉ daꞈ jaˇ ve mvuhˇ nyi a ciˉ ciˉ tawˆ la htaˇ oˇ hk'e yaˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ shawˉ le le tawˆ la leh awˬ hk'e awˬ g'aˇ hk'a dehꞈ awˬ g'aˇ cawˬ le yaꞈ k'aw juˇ le yaꞈ k'aw juˇ leh oˇ ve mvuhˇ nyi awˬ g'euˆ teˇ g'uiˬ daꞈ jaˇ ve mvuhˇ shawˉ hpawˇ ve mvuhˇ nyi awˬ g'euˆ law k'o haꞈ yuˬ a leh awˬ hk'e naˉ hui peuˬ laˬ htaˇ teˇ hpaˍ law k'o naˍ ve a pa taw hk'a cawˇ g'a zuhꞈ mvuh ve oˇ hk'e teˇ g'uiˬ naˉ. Oˇ hk'e teˇ moˍ law k'o awˬ g'aˇ hk'aˆ vaiˇ vaiˇ tiˉ k'o maˇ k'awꞈ k'awꞈ la chi pa taw leh, awˬ g'aˇ cawˬ ve le, caˇ ve dawˬ ve, neˇ hui awˬ suhˍ awˬ shaˍ awˬ hk'aw lo loˍ ve สารอาหาร teˇ hpaˍ le. Hk'e k'o hk'e hk'a dehꞈ hk'a lawˬ hk'a dehꞈ caˇ leh hk'e Htaiˇ hkawˇ k'oˆ lo อาหารหลักห้าหมู่ le. Awˬ bon cawˬ ve caˇ tuˬ hk'a dehꞈ caˇ, hk'a dehꞈ caˇ leh hk'e mehˍ mehˍ lehˬ te leh hk'e teˇ hpaˍ hpaˍ k'o caˇ maˇ mehˍ k'oˆ laˇ ve le. Hk'e k'o maˇ mehˍ leh k'o hk'aˬ hk'e te leh caˇ mehˍ tuˬ ve hkuiˉ lehˬ te leh, hk'e te caˇ le, oˇ hk'e te caˇ leh k'o awˬ g'aˇ chi teˇ nyi kehˉ teˇ nyi tawˆ la ve naˉ ne le. Awˬ g'aˇ cawˬ laˇ k'o a naˍ hpehꞈ chehˇ ve kaꞈ teˇ ceuˬ peuˬ teˇ ceuˬ awˬ meuˇ awˬ meuˇ mehˉ k'ai ve le. Yaꞈ hk'aˇ awˬ g'aˇ maˇ cawˬ laˇ k'o le teˇ ceuˬ peuˬ teˇ ceuˬ a naˍ teˇ hpaˍ awˬ g'aˇ heh a laˇ k'o le neˇ hui ve awˬ g'aˇ hk'oˆ yawˇ heh a laˇ k'o le, neˇ hui awˬ to hk'aw lo kaꞈ a naˍ teˇ ceuˬ peuˬ teˇ ceuˬ naˍ ve pawˍ tawˆ la ve mehˍ le. Hk'e k'o chi ve kaꞈ le a naˍ โควิด hpawˇ caˉ daꞈ ve sa taˇ peuˬ k'ai peuˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui saꞈ ca hkaˇ bawˬ teˇ nyi le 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 chaw suh maˇ ve lehˬ le, kaˇ yaꞈ k'aw awˬ hk'oˆ lo mawꞈ htawꞈ kaˇ hti daꞈ ve htaꞈ pa taw le, teˇ ชั่วโมง le le chaw le suh chehˇ ve ceˇ mehˍ. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo le, Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo chi suh maˇ jaˇ ve k'o teˇ nyi tiˉ kaꞈ awˬ hiˉ awˬ hiˉ g'aˇ kaꞈ suh ve k'o, iˉ kaˆ pfuhˍ pawehˇ htaˇ k'o le, hk'e k'o, hk'e k'o ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo chaw yaꞈ k'aw kaꞈ daꞈ jaˇ k'oˆ ma. Daꞈ jaˇ hk'e k'o mawꞈ htawꞈ kaˇ k'awꞈ g'aꞈ gehˬ ve k'oˆ ma chaw kaꞈ. Hk'e k'o te k'o teˇ hpaˍ hpaˍ law k'o le awˬ liˇ awˬ hk'aˇ kuˬ ca la caw teh a ve kaꞈ le, maˇ na yuˬ. Teˇ hpaˍ k'o, teˇ hpaˍ k'o maˇ shiˍ ve nawˬ k'oˆ ve kaꞈ cawˇ a le, teˇ hpaˍ k'o shaˍ kaꞈ maˇ g'aꞈ te ve le. Chi htaꞈ pa taw kaˇ yaꞈ k'aw awˬ hk'oˆ lo le teˇ nyi le le mawꞈ htawꞈ kaˇ hti daꞈ leh, chaw suh chaw naˬ leh luˬ ve seˆ ve chi hk'a biˇ g'a mawˬ chehˇ ve mehˍ le. Ngaˬ ca nyi nyi ve chi awˬ hk'e, suhˍ ve leh maˇ suhˍ paˍ chi awˬ hk'e oˇ ve suhˍ paˍ ciˉ maˇ law le awˬ liˇ awˬ hk'aˇ te hpiˆ ve naˉ. K'oˆ gaˇ ve awˬ hk'e mawꞈ htawꞈ kaˇ yehˇ leh awˬ hk'e yaꞈ k'aw yehˇ ve awˬ hk'aw lo chi awˬ hk'e, ngaˬ hui kaꞈ teˇ maˬ le dawˇ shiˍ gaˇ shiˍ ve nyi ma cawˬ cawˇ ve chi awˬ hk'e, teˇ maˬ awˬ liˇ awˬ hk'aˇ maˇ te hpiˆ tuˬ ve, tawˇ pa lo k'o, chi teˇ taw nawˬ mawꞈ htawꞈ kaˇ g'aꞈ k'o awˬ hk'e, 60 กิโลเมตร le, 60 กิโล awˬ leuˉ taˇ g'aꞈ mehˍ, teˇ naˍ liꞈ ve aꞈ maˇ heˆ leh teˇ kaꞈ kaꞈ law k'o 80 กิโล, teˇ kaꞈ kaꞈ law k'o yawˇ limit te ve le, 100 กิโล awˬ leuˉ taˇ g'aꞈ k'oˆ ve cawˬ ve naˉ, 60, 80, 90, 100 oˇ hk'e cawˬ ve. Hk'e k'o teˇ hpaˍ law k'o hk'a jehˇ g'aꞈ ve le, shu 60 k'oˆ a kaꞈ 120 vaˇ k'ai ve naˉ. Hk'e k'o teˇ hpaˍ law k'o awˬ hk'e, yaꞈ k'aw jaˇ awˬ chi ngaˬ hui Htaiˇ miˬ awˬ chi yaꞈ k'aw jaˇ awˬ hk'e, a laˬ hk'e teˇ meˆ hpaˆ hk'e te teh ve k'o, oˇ ve chi awˬ hk'e chaw yaꞈ k'aw juˇ toˇ kuiˬ k'oˆ a ve le. Hk'e k'o teˇ hpaˍ k'o oˇ chaw yaꞈ k'aw juˇ toˇ kuiˬ teˇ pawˆ oˇ yaꞈ k'aw lonˉ k'o hk'e yawˇ k'oˆ la k'o yawˇ hpawˇ maˇ hawˍ leh, oˇ shu yaꞈ k'aw juˇ toˇ kuiˬ teˇ pawˆ teˇ g'aꞈ laˬ ve kaꞈ cawˬ k'o, chaw hk'aw leuˉ kaˇ jaˇ teˇ moˍ k'awꞈ cawˬ ve chi awˬ hk'e, shu chaw hpawˇ k'ai k'o awˬ hk'e teˇ paˇ tiˉ k'ai hpehꞈ ve k'oˆ kaꞈ yawˇ maˇ heˆ maˇ ngawˬ te leh awˬ hk'e, oˇ paˆ kaꞈ k'awꞈ te k'awꞈ la ve cawˬ ve le. Chaw teˇ hpaˍ hpaˍ k'o chi fuˉ-ehˍ dawˇ ve saꞈ ca hkaˇ bon, oˇ ca caweh k'o vuiˇ jaˇ dawˇ ve hk'e k'o chi fuˉ-ehˍ dawˇ k'o le shu k'ai paˇ awˬ naˉ yawˇ g'aꞈ k'awꞈ la ve. Hk'e k'o le chi hk'e ve teˇ hpaˍ kaꞈ le chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ liˇ awˬ hk'aˇ กฎหมาย ca la caw hpawˇ lehˬ le, 500 baꞈ hk'a gaˬ meuˇ a k'oˆ ve law mehˍ le. Tawˇ pa k'o shu taˇ k'awꞈ, shu taˇ k'ai k'oˆ kuiˬ hpawˇ le, taˇ k'ai k'oˆ ve maˇ k'oˆ, taˇ loꞈ e, chi teˇ hk'aˇ taˇ te toˇ k'oˆ ve maˇ k'oˆ naˉ, oˇ hk'e ve 500 baꞈ meuˇ hpehꞈ ve ceˇ le. Yaꞈ nyi nawˬ chi k'oˆ laˇ leh ngaˬ kaꞈ nawˉ, meuˇ fawˉ te leh nawˉ, oˇ ve บ้านเมืองงาม k'oˆ kuiˬ teˇ hk'aˇ le, nawˬ kaꞈ teˇ hk'aˇ ห้วยซ่าน naˉ, nawˬ teˇ taw nawˬ mehˍ ehˉ naˉ, nawˬ teˇ hk'aˇ yaꞈ kaˇ g'aꞈ k'awꞈ la leh chaw hawˉ อำเภอ mehˆ a na paˇ-oˬ, oˇ ve teˇ g'aˇ kaꞈ yaꞈ k'aw maˇ heˆ hpawˇ laˬ lo le hk'e te leh shu guˆ baˬ ve, oˇ hk'e g'a mawˬ ve yoˬ le. Nyi nyi lo k'o, chaw a shaꞈ a ciˉ gaˬ la-oˬ teˇ moˍ law k'oˆ ma le. Hk'e k'o ngaˬ hui mawꞈ htawꞈ kaˇ yehˇ ve chi kaꞈ le, awˬ liˇ awˬ hk'aˇ k'oˆ ve chaw le teh a leh le ngaˬ hui maˇ g'a luˬ maˇ g'a sheˆ tuˬ awˬ pon teh a laˇ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui kaꞈ g'a na yuˬ ve naˉ le, mawꞈ htawꞈ kaˇ yehˇ ve chi kaꞈ le a yiˇ uiˍ jaˇ le teˇ g'aˇ ceh tiˉ kaˇ yaꞈ k'aw awˬ hk'oˆ lo yehˇ chehˇ ve maˇ heˆ le, chaw chi ma ma teˇ geh hpoˆ yehˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw le ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teh a ve hk'a suhˍ na yuˬ ve awˬ hk'aw lo g'a g'aꞈ te ve mehˍ le. Maˇ heˆ law k'o nawˬ te gaˇ ngaˬ te gaˇ hk'e le te a laˇ k'o lehˬ le, kaˇ yaꞈ k'aw awˬ hk'oˆ lo lehˬ mawꞈ htawꞈ kaˇ hti daꞈ ve chaw suh chaw naˬ ve hk'a biˇ k'ai tuˬ yoˬ le. Hk'e k'o k'awꞈ caˉ leh teˇ law k'awꞈ nyi k'ai shaˍ le. Ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le, liꞈ sa taˇ kaꞈ bvuhˬ jaˇ, vaꞈ shaˍ hk'aˬ nyi kiˇ lo yuˬ teh a law k'o naˉ shaˍ ca hkaˇ bon a, teˇ sehˉ hk'aˬ ma naˉ, awˬ sehˉ kiˇ lo k'o ceh, awˬ sehˉ kiˇ lo meh awˬ sehˉ tan k'oˆ ve law le. Awˬ sehˉ kiˇ lo k'o le, oˇ hk'e te leh yuˬ teh a law ceˇ. Hk'e k'o chi teˇ hkui vaꞈ kaꞈ le, vaꞈ shaˍ hk'aˆ ve naˉ le, vaꞈ shaˍ hk'aˆ ve le. Chi ve awˬ hk'e paw liꞈ lonˉ teˇ moˍ vaꞈ hu paˍ naˉ yawˇ hui chi awˬ hk'e, yawˇ hui vaꞈ shaˍ chi awˬ hk'e yawˇ ve law k'o awˬ hk'e a naˬ kaꞈ maˇ geh. Hk'e te leh awˬ hk'e awˬ hpfuhˇ g'aˇ hteꞈ taˆ maˇ tuˬ ve yawˇ hui yuˬ teh ve law ceˇ ve law ceˇ le. Hk'e k'o ngaˬ hui kaꞈ vaꞈ shaˍ kaꞈ g'a caˇ yawˇ e tuˬ leh le awˬ hpfuhˇ hk'a jaˇ ve htaꞈ pa taw le dawˇ maˇ tawˆ le. Maˇ caˇ k'o e, awˬ k'awꞈ hehˆ dawˬ maˇ ga k'oˆ le le. Vaꞈ shaˍ kaꞈ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ htaꞈ te law k'awꞈ k'oˆ maˍ laˇ gaˇ ve le chi kaꞈ, shaˍ tiꞈ piˇ daꞈ ve teˇ law hpehꞈ naˉ shaˍ ca hkaˇ bawˬ. Chi teˇ hkui ve awˬ ceuˬ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le, taˍ nyuꞈ geh awˬ ve le หมายเรียก k'oˆ ve naˉ, taˍ nyuꞈ geh awˬ liꞈ gaˬ la ve k'oˆ ve le shaˍ ca hkaˇ bawˬ. Taˍ nyuꞈ neˇ hui te yaꞈ leh hkawˇ hpiˇ te yaꞈ leh liꞈ gaˬ la ve k'oˆ ve naˉ le. Oˇ hk'e ve teˇ hpaˍ awˬ pawˆ kaꞈ k'awꞈ cawˬ ve law ceˇ. Taˍ nyuꞈ geh awˬ laˬ tehˬ tehˬ ve maˇ heˆ heˆ ehˍ ve le. หมายเรียกปลอม k'oˆ ve naˉ le, taˍ nyuꞈ nawˬ te hpiˇ a ve law k'oˆ leh taˍ nyuꞈ liꞈ gaˬ la ve oˇ hk'e ve le. Maˇ heˆ heˆ ve awˬ pawˆ kaꞈ cawˬ ve law ceˇ. Chi hk'e ve teˇ hpaˍ neˇ hui geh awˬ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ le awˬ lawˉ teˇ ceuˬ le, shaˍ tiꞈ neˇ hui awˬ to awˬ hk'aw lo g'a cawˬ heꞈ ve ceˇ. Hk'e taw taw chiˇ ehˍ te leh hk'aˬ hk'e te a maˇ heˆ taˇ k'ai ceˇ le, shu maˇ heˆ k'o a teˇ hkui shu heˍ caˇ ve awˬ hk'aˇ loꞈ e la k'oˆ ve naˉ. Chi htaꞈ pa taw le หมายเรียก k'oˆ ve naˉ le, taˍ nyuꞈ maˇ heˆ kaꞈ ศาล geh awˬ laˬ ve liꞈ teˇ hpaˍ neˇ hui maˇ g'a te hpiˇ hpiˇ ehˍ ve le, neˇ hui hkawˇ hpiˇ maˇ cawˬ cawˬ ve liꞈ chi hk'e teˇ hpaˍ laˬ ve teˇ yanˇ htaˇ le, teˇ pawˆ teˇ chiˇ ehˍ te leh shu hk'aˬ hk'e k'oˆ laˇ kaꞈ oˇ hk'e taˇ g'aꞈ te ceˇ. Maˇ heˆ k'o a teˇ hkui shu heˍ caˇ heˍ lehꞈ ve g'uiˬ hk'aˇ hk'aˇ suh k'ai la ve naˉ. Le chi htaꞈ pa taw a yiˇ uiˍ jaˇ le, หมายเรียก chi teˇ hpaˍ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ neˇ hui shaˍ tiꞈ g'a cawˬ ve ceˇ mehˍ le. Shaˍ tiꞈ g'a cawˬ ve ceˇ le. Peuˬ taˉ k'o le nyiˇ yaꞈ teˇ yaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ te cawˇ ve, หมายเรียก gaˬ la taˍ ve chi le liꞈ bvuhꞈ ve hk'a dehꞈ วัน ceˇ. หมายเรียก chi le hk'aˬ kaꞈ teˇ hk'aˇ awˬ tawˆ a ve, awˬ nyi hk'aˬ teˇ nyi tawˆ a ve, awˬ meh leh chehˇ kuiˬ awˬ ti le หมายเรียก gaˬ la ve taˍ nyuꞈ saˉ naˉ awˬ ti maˇ heˆ kaꞈ ศาล awˬ ti naˉ le, suhˉ jiˬ kuiˬ awˬ ti naˉ le. Hk'e k'o aˬ htoꞈ ma awˬ lawn le neˇ hui geh awˬ taˍ gaˬ la ve le. Hk'e te leh hk'aˬ teˇ nyi hk'aˬ kaꞈ teˇ hk'aˇ awˬ le หมายเรียก chi le gaˬ la ve neˇ hui awˬ lawn g'a ca k'oˆ daꞈ e tuˬ ve le. Hk'e te leh sehˇ htoˇ a ve ceˇ. หมายเรียก laˬ ve sehˇ htoˇ a ve liꞈ chi teˇ hpaˍ le awˬ meh kaꞈ hk'a dehꞈ nyi a nyi ceˇ le, chi teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ g'a nyi ve ceˇ mehˍ le. Awˬ tehˬ awˬ na a cuˇ yaꞈ geh lo laˬ ve taˍ nyuꞈ geh awˬ laˬ ve หมายเรียก teˇ hpaˍ liꞈ teˇ hpaˍ law k'o le, ngaˬ k'oˆ k'ai peuˬ ve le สถานที่ awˬ ti maˇ k'oˆ awˬ nyi maˇ k'oˆ awˬ meh le, neˇ hui geh awˬ ca yuˬ k'oˍ la paˍ maˇ heˆ kaꞈ liꞈ tawˆ shehˍ hpaˇ le. Hk'e te leh aˬ htoꞈ ma awˬ lawn le hk'e te leh neˇ hui a liꞈ gaˬ la ve หมายเรียก chi le hk'aˬ kaꞈ teˇ hk'aˇ awˬ g'a ca mawˬ daꞈ e tuˬ ve hk'aˬ teˇ nyi hk'aˬ teˇ yanˇ le hk'e te leh neˇ hui htaꞈ หมายเรียก tawˆ laˇ shehˍ hpaˇ ve awˬ meh aˉ yaˇ kaꞈ hk'a dehꞈ nyi ceˇ le, chi teˇ hpaˍ hk'a biˇ g'a cawˬ ve ceˇ mehˍ le. Peuˬ taˉ k'o le, hk'e k'awꞈ te heˍ le k'oˆ k'o le, neˇ hui g'a taˍ ve liꞈ teˇ hpaˍ chi hk'a suh le k'awꞈ caˉ daꞈ k'ai a nyi ceˇ. Hk'aˬ hk'e ve naˉ le maˇ heˆ kaꞈ teˇ pawˆ tiˉ taˍ nyuꞈ saˉ naˉ awˬ k'ai leh ca na e kaꞈ hpehꞈ ve ceˇ mehˍ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le. Hk'e k'o teˇ pawˆ pawˆ law k'o le, g'a nyi ve mehˍ le maˇ heˆ heˆ ve taˍ nyuꞈ geh awˬ ve liꞈ gaˬ la ve หมายเรียก k'oˆ leh le chi hk'e ve teˇ hpaˍ awˬ pawˆ te leh neˇ hui kaꞈ maˇ shiˍ law k'o le yawˇ k'oˆ a ve hk'a suh te k'o le, nawˬ awˬ lawn chi chi suh suh maˇ cawˬ daꞈ gaˇ k'o le, hpu chi hk'e ma oˇ hk'e ma haˆ keu a. Hk'e k'o awˬ lawn chi peu eˬ ve yoˬ k'oˆ ve naˉ. Awˬ tehˬ tehˬ k'o taˍ nyuꞈ geh awˬ laˬ ve liꞈ maˇ heˆ heˆ ve le yawˇ hk'aˇ yawˇ chaw hiˍ caˇ paˍ awˬ moˍ naˉ, yawˇ hui cuˇ yiˍ k'awehꞈ te leh le chaw yaˇ geh hiˍ caˇ la ve ceˇ le. Hk'e k'o chi teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a dehꞈ nyi ceˇ. Hk'e te leh le ngaˬ hui chi hk'e te peuˬ hk'awꞈ nawˉ law k'o le ngaˬ hui g'a caˉ daꞈ k'ai ve yoˬ le taˍ nyuꞈ saˉ naˉ awˬ le g'a na daꞈ ve le chi ve meh ngaˬ maˇ g'a te yaꞈ ve, aˬ htoꞈ ma te yaꞈ ve hk'aˬ hk'e te leh yaꞈ ve k'oˆ leh le, yawˇ tiˍ laˇ ve maˇ heˆ kaꞈ teˇ pawˆ tiˉ taˍ nyuꞈ saˉ naˉ awˬ k'ai leh haˆ g'a ca cehˇ daꞈ e ve ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o tawˇ pa te leh neˇ hui leh te yaꞈ ve liꞈ gaˬ la ve law k'o le, taˍ nyuꞈ saˉ naˉ awˬ g'a k'ai leh g'a ca cehˇ daꞈ e ve yoˬ le. Chi kaꞈ le aˬ ma hkawˇ hpiˆ le hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ ve naˉ le, awˬ hk'aˇ cawˬ ve le teˇ ceuˬ le le kaꞈ hk'e k'o shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ jaˇ ve lehˬ le chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le hpu shi ca haˍ ve awˬ ceuˬ awˬ yanˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw le, chaw hiˍ caˇ hiˍ lehꞈ ve kaꞈ le laiˉ ceuˬ laiˉ hk'aˇ laiˉ hpawˇ te leh loꞈ la ve ceˇ. Teˇ yanˇ shaˍ tiꞈ k'awꞈ te cawˇ ve le, สำนักงานไปรษณีย์ hpawˇ kaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ ve le. Chi teˇ hkui ไปรษณีย์ ve awˬ meh awˇ a leh shaˍ ca hkaˇ bawˬ ไปรษณีย์ awˬ meh awˇ a leh nawˬ mawˇ shaˍ ve law hehꞈ k'oˆ laˇ hk'aw ca yuˬ k'oˍ la ve ceˇ. Chi hk'e teˇ hpaˍ cawˬ law ceˇ. Hk'e k'o nawˬ hui leh mawˇ maˇ shaˍ shaiˍ ve law k'o taˇ haꞈ yuˬ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o chi ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ ve teˇ law shaˍ ca hkaˇ bawˬ shiˍ daꞈ ve chaw kaꞈ chaw yoˬ le saˍ laꞈ hkuˆ hpehꞈ ve le. Yawˇ chi aˉ hk'awꞈ ceˇ k'oˆ ma yawˇ aˉ hk'awꞈ mawˇ ca yuˬ k'oˍ la ve ceˇ. Hk'e te leh เก็บเงินปลายทาง k'oˆ a ve law ceˇ. Hk'e te leh 1300 baꞈ hpfuhˇ hk'e ve naˉ. Hk'e te leh yawˇ aˉ hk'awꞈ maˇ chehˇ awˬ e chehˇ a ve ceˇ. Hk'e te leh yawˇ kaꞈ yawˇ mawˇ shaˍ ve teˇ maˬ naˍ dawˇ leh piˇ a k'oˆ piˇ maˇ heˆ heˆ ve law ceˇ. K'awꞈ caˉ daꞈ k'ai leh hpu kaꞈ hk'awꞈ maˇ g'a le hk'e k'o teˇ hkui awˬ lawn cawˬ daꞈ chehˇ ve mehˍ le. Hiˍ caˇ paˍ awˬ moˍ law ceˇ. Eˬ le โทรศัพท์ piˇ a heˆ le. Hello. Hello, na g'a jaˇ, na daꞈ jaˇ, na daꞈ jaˇ. Hello, nawˬ maˍ ve paˇ chehˇ leh kuˉ daꞈ ve hk'e le hpehꞈ ve, na daꞈ jaˇ law chaˇ ceh htaꞈ na laˇ. Nawˬ nyi ma kuˉ ve daꞈ jaˇ mehˍ. Mvuhˇ yeˬ laˬ shu k'oˆ laˇ, shawˉ pawˍ g'a laˬ shu k'oˆ laˇ. Shawˉ pawˍ kaꞈ cawˬ heˆ k'oˆ mawˬ. Chaw teˇ shiˉ hk'a gaˬ mehˍ. Na ve la yaˇ liˇ ciˍ a maˇ g'a bawˆ, na tsuhˇ a maˇ g'a bawˆ chehˇ k'oˆ ve. Hk'awꞈ daꞈ jaˇ, hk'awꞈ daꞈ jaˇ law. Chaˇ ceh chaˇ ceh ngaˬ paˇ chehˇ leh kuˉ daꞈ ve hk'e le k'o, na g'a chehˇ, na g'a na chehˇ mehˍ. Awˬ bon uiˍ jaˇ haˆ. Awˬ bon uiˍ, awˬ bon uiˍ, na teˇ haˉ le le na chehˇ ve yoˬ. Hk'e ceh mehˍ, daꞈ jaˇ mehˍ, awˬ bon daꞈ jaˇ le. Hk'e k'o le, yaꞈ sheh htaˇ ngaˬ k'oˆ k'ai peuˬ ve hk'a shuˍ le, aˉ nyi htaˇ kaꞈ le mawˇ kuˉ hteˆ hpawˇ le แก๊ง call center ceˇ k'oˆ ma shaˍ caˬ hkaˇ bon hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ chaw law ceˇ, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ a leh le แก๊ง call center te leh ขบวนการ te ve awˬ moˍ pawˆ a leh te ve ceˇ le. Hk'e te leh nyi a nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le yawˇ hui hpu hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw suhˍ k'awꞈ e ve oˇ paˇ awˬ yuˬ laˬ ve le hpu chi hk'e shu geh hiˍ caˇ ve hpu pa chi pa chi pa k'ai a ve naˉ. Nyi a nyi ve chaw awˬ ha laˬ baꞈ hpfuhˇ caw k'ai chehˇ law ceˇ shaˍ caˬ hkaˇ bon แก๊ง call center k'oˆ ve naˉ le โทรศัพท์ te laˬ leh neˇ hui a hiˍ caˇ ve te te k'o, awˬ meh bvuhˬ ve da la teˇ hpaˍ geh awˬ gaˬ e law k'oˆ ma. Yawˇ hui maˇ suhˍ ve le hk'e k'o taˍ nyi geh g'a k'awꞈ gaˬ e law k'oˆ ma แก๊ง call center chi teˇ moˍ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ yuˬ g'a maˇ law mehˍ chi teˇ pawˆ le yawˇ hui awˬ moˍ lonˉ te a ve law le. Hk'e k'o โทรศัพท์ te laˬ leh chi hk'e oˇ hk'e ca k'oˆ hu la kaꞈ le, shaˍ teꞈ g'a te heꞈ le teˇ pawˆ teˇ shu k'oˆ laˇ leh, nawˬ mawˇ hpfuh teˇ diˬ loꞈ la ve law. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ หมายเลขบัญชี piˇ a laˇ heꞈ hk'e te leh nawˬ mawˇ hpfuh chi heuˆ gaˇ ve law k'o, ค่าธรรมเนียมธนาคาร oˇ hpfuhˇ chi hk'e ma oˇ hk'e ma g'a tawˆ laˇ heꞈ k'oˆ leh chi hk'e teˇ g'uiˬ te laˬ ve le. Chi teˇ hkui chi awˬ hk'e teˇ kaˬ le le gaˬ e law. Yaꞈ nyi ngaˬ nawˉ liꞈ henˇ cawˇ yehˬ le โรงเรียนรังสี tehꞈ k'oˆ ve nawˇ meuˇ faˉ ve ngaˬ hui สภาคริสตจักร ve liꞈ henˇ cawˇ yehˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ nawˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ kaꞈ te laˬ ve ceˇ le. Saˍ laꞈ ma lonˉ cawˇ oˇ ma lonˉ jehˬ kaꞈ te laˬ ve ceˇ. Hk'e te leh awˬ hk'e yawˇ hui kaꞈ hk'a leh k'awꞈ na leh k'awꞈ k'oˆ k'awꞈ k'oˆ piˇ leh, nawˬ hk'aw teˇ hk'aˇ chehˇ ve le nawˬ meh k'oˆ a, nawˬ oˇ hk'e te chi hk'e oˇ hk'e te k'oˆ a leh, teˇ pawˆ tiˉ kaꞈ mehˇ ve เบอร์โทรศัพท์ kaꞈ caˉ daꞈ maˇ g'a ve hk'e k'ai ve naˉ. K'ai ve le. Chi kaꞈ le, awˬ ceuˬ awˬ yanˇ hpu shi ca haˍ ve yaꞈ sheh htaˇ k'oˆ hk'e le le shaˍ caˬ hkaˇ bon le hk'e k'o, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ g'a hpuˇ g'a hpehꞈ k'oˆ kaꞈ, a yiˇ uiˍ jaˇ ve shaˍ tiꞈ law le. Shaˍ tiꞈ cawˬ a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ le neˇ hui kaꞈ dawˇ g'a ve naˉ. Shaˍ tiꞈ maˇ cawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ teˇ hkui teˇ kaꞈ kawˆ leh shu hu a laˇ k'o le chiˇ eˍ te k'o, maˇ te cawˇ ve awˬ ceuˬ maˇ k'oˆ piˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ kaꞈ le k'oˆ piˇ heˍ la ve le. Ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ chi awˬ hk'e teˇ hpaˍ dawˇ ve, taˍ nuꞈ taˍ haˆ chi awˬ lawn cawˬ daꞈ bawˬ jaˇ dawˇ ve le shu. Nawˬ lawn maˇ cawˬ gaˇ law k'o chi pehꞈ mehˍ oˇ meh pehꞈ mehˍ chi hk'e te mehˍ oˇ hk'e te awˬ leh meuˇ gaˬ oˇ mawˇ vuiˬ te teˇ g'aˇ hk'a peu-eˬ chiˇ taˆ k'ai peuˬ ve kaꞈ, awˬ leh meuˇ ca k'awꞈ g'a chaꞈ nyi k'o maˇ heˆ heˆ g'a cawˬ ve le. Hk'e k'o chi teˇ lawn shaˍ caˬ hkaˇ bon a lo a lawꞈ lawꞈ yoˬ. Chi kaꞈ ngaˬ hui Ciˇ maˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ ve ceˇ. Cuˇ suhˉ yoˬ โรงพยาบาลนครพิงค์ awˬ hk'aw lo ceˇ mehˍ le shaˍ caˬ hkaˇ bon. Uˉ peꞈ hk'aw haˉ pui cawˬ ve ceˇ. Hk'e te leh naˍ leh ca hpiꞈ la ve chi awˬ poˬ htoˇ, hpiꞈ a nyi ve chi haˉ pui hk'aˬ hui cawˬ law ceˇ naˉ. Haˉ pui shiˍ teˇ diˬ lonˉ lonˉ cawˬ le chi laꞈ chiˇ pui pui hui, laꞈ chiˇ pui hui le. Hk'aˬ ma hk'aˬ hk'e ma ceˇ le, awˬ hehˇ ve hpawˇ kuiˬ kiˇ lu hk'e cawˬ law k'o, laꞈ hk'e teˇ kuiˬ kiˇ lu hk'e cawˬ law ceˇ. Haˉ pui suhˍ le chaw yaˇ g'uˇ piˍ hk'aw le. Chi kaꞈ a lo kawˆ tuˬ uiˍ jaˇ le shaˍ caˬ hkaˇ bon haˉ pui chi kaꞈ, haˉ pui suhˍ chi kaꞈ le naˬ jaˇ law mehˍ le. Hk'e k'o a lo chi kaꞈ a lawꞈ lawꞈ ve naˉ chaw yaˇ g'uˇ piˍ hk'aw haˉ pui diˬ lonˉ chu hu kaꞈ le chi hui hui laꞈ chiˇ pui hui le. Ca chehˇ a law le suhˉ yoˬ นครพิงค์ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chaw teˇ g'aˇ awˬ hk'aw lo hpiꞈ tawˆ la ve ceˇ shaˍ caˬ hkaˇ bon le. Mawˬ ve naˉ. A lo maˇ mawˬ k'o kaꞈ maˇ heˆ hehˉ dawˇ hehˉ le shaˍ caˬ hkaˇ bon le. A lawn k'o chi hk'e caw caw hpehꞈ tuˬ chaw kaꞈ a shuˍ le shaˍ caˬ hkaˇ bon le chaw awˬ to hk'aw lo le. Hk'e k'o shaˍ caˬ hkaˇ bon a hk'aˬ hk'e k'awꞈ te heˆ tuˬ heˆ ceˇ le chi teˇ hkui mawˇ hpfuhˇ hk'aˆ ve htaꞈ pa taw, chi teˇ hkui mawˇ hpfuhˇ hk'aˆ ve pa taw, caˇ hpfuhˇ dawˬ hpfuhˇ kaꞈ k'awꞈ hk'aˆ naˍ manˇ kaꞈ k'awꞈ taˆ leh laˇ htaˇ baˇ kaꞈ dawˇ haˍ chehˇ ve ceˇ mvuhˇmiˬ yaˇ awˬ pon le. Hk'e te leh yawˇ kaꞈ chi teˇ hkui naˍ manˇ maˇ hk'aˆ jaˇ tuˬ awˬ pon yawˇ kaꞈ awˬ hk'aˇ gu laˇ chehˇ ve tehꞈ k'oˆ taˍ ve law le. Leuˉ leh kaꞈ gas naˉ gas te caˇ te dawˬ tuˬ ve le a miˬ taˍ kehˉ. Ngaˬ hui teˇ yehˬ hk'e k'o shaˍ kehˉ leh k'awꞈ yehˇ hk'e le teˇ pa teˇ htaˇ teˇ htaˇ peuˬ hk'e te yehˇ na maˇ suh ngaˬ kaꞈ. Hk'e k'o hk'e chi hk'e ve teˇ g'uiˬ kaꞈ awˬ hpfuhˇ maˇ k'awꞈ taˆ e tuˬ ve yawˇ hui kaꞈ awˬ hk'aˇ gu laˇ chehˇ ve ceˇ le. Yawˇ k'oˆ ve 110 baꞈ Teˇ chi teˇ teˇ chi baꞈ chi awˬ hk'e oˇ awˬ hkuiˉ puiˍ le. Yaꞈ hk'aˇ neˇ jehˬ k'awꞈ gaˬ la law k'o hpfuhˇ k'awꞈ taˆ la tuˬ ve yoˬ le. Teˇ ha teˇ chi baꞈ leuˉ maˇ k'ai tcuh tuˬ k'o, shehˆ ha teˇ chi baꞈ, shehˆ ha teˇ chi baꞈ mehˍ le, teˇ ha teˇ chi baꞈ, teˇ ha teˇ chi baꞈ maˇ g'a. Teˇ moˍ chi shehˆ ha teˇ chi hiˉ baꞈ. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui awˬ shehˆ ha nyiˇ chi baꞈ hk'e g'a vuiˬ naˉ ngaˬ hui jehˬ. Maˇ heˆ, shehˆ ha hiˉ chi baꞈ, suh teˇ suhˉ leh ngaˬ piˇ a ve. Shehˆ ha hiˉ chi baꞈ mehˍ le. Ngaˬ hui geh k'o hk'e k'awꞈ gaˬ ve le. Chi yawˇ teˇ caˉ k'awꞈ teˇ caˉ ve le, mawˇ suh kaꞈ hk'e te shehˆ ha nyiˇ chi baꞈ hawˉ chehˇ ve k'oˆ ma. Hk'e te leh le, hkuiˉ puiˍ awˬ naˉ hk'e kaꞈ รัฐบาล k'oˆ ve yawˇ k'oˆ ve yawˇ nyi awˬ hk'aˇ ca leh awˬ hk'e shehˆ ha teˇ chi hiˉ baꞈ. Awˬ leuˉ maˇ k'ai tcuh k'oˆ ve hk'e kaꞈ teˇ hkui oˇ kaꞈ shehˆ ha nyiˇ chi hpaˇ oˬ ve naˉ le. Hk'e k'o neˇ jehˬ gaˬ la k'o jaˇ oˬ ve. Shehˆ ha hiˉ chi gaˬ law k'o yaꞈ nyi htaˇ leh ngaˬ piˇ a ve. Hk'e k'o le, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ teˇ ceuˬ le le kaꞈ hk'aˆ ve mehˍ saꞈ caˬ hkaˇ bon. Liꞈ sa taˇ maˇ tawˆ ve teˇ ceuˬ ngaˬ ca vuiˬ e hk'aˬ htaˇ kaꞈ a loˇ ngaˬ kaꞈ chiˇ ehˍ k'ai laˇ ve le. Sa chuˇ naˍ maˇ ngaˇ k'oˆ ma naˉ maˇ pa le. Peuˬ laˇ htaˇ awˇ chi nyiˇ baꞈ e ve, yaꞈ hk'aˇ ngaˇ chi hiˉ baꞈ, hkawꞈ chi baꞈ, suhˍ chi hiˉ chi kaꞈ gaˬ law k'o, saˍ chu naˍ maˇ ngaˇ teˇ hkui e. Oˇ, chi ma ma kaꞈ taˆ law le chi ve, sa taˇ maˇ tawˆ yaꞈ hk'aˇ ngaˬ ca vuiˬ ve awˬ hk'aw lo mawˬ aˉ ve le. Hk'e k'o chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ caˇ tuˬ dawˬ tuˬ laiˉ ceuˬ hk'aˆ ve law mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui ca g'a g'aꞈ g'a taˍ ve hpu shi mawˇ jeˬ ehˉ teˇ hpaˍ kaꞈ le hk'a dehꞈ shawˍ yehˇ pehˇ yehˇ tuˬ loˍ ve law le. Hk'e k'o shawˉ pawˍ law k'o kaꞈ hkawꞈ nyi gaˬ le saˍ ca hkaˇ bon a. Hkawꞈ nyi hpeuꞈ ngaˬ hui aˬ ma cawˬ ve naˉ. Shawˉ pawˍ law k'o hk'e teˇ pawˆ k'awꞈ cawˬ nyi laˇ le awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ. Shawˉ hpeuꞈ suhˍ naˍ riˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Htaiˇ miˬ paˇ law k'o suhˍ naˍ riˍ, maˇ miˬ paˇ hkawꞈ naˍ riˍ hkaweh cawˬ ve ce le. Oˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chaw liˇ vaˇ liˇ htaꞈ caˉ daꞈ ve, teˇ chaw liˇ vaˇ liˇ htaꞈ haꞈ shaˉ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ teˇ moˍ naˉ, laiˉ miˬ pawˇ daꞈ ve teˇ geh hk'e te leh awˬ hk'e chaw liˇ vaˇ liˇ teˇ geh hiˇ k'ai daꞈ chehˇ ve le. Laˇ huˍ chaw ceuˬ teˇ ceuˬ peuˬ teˇ ceuˬ awˬ lawn k'oˆ maˍ k'ai ve yehˬ k'a ca ve maˇ k'oˆ naˉ neˬ le. Hk'e k'o hk'e laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ awˬ lawn g'a k'oˆ daꞈ k'ai chehˇ ve yoˬ. Hk'e k'o hk'e ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ kuˬ laˇ paˇ laˇ ve le. Hk'e k'o suhˉ nyi mvuhˇ hpeuꞈ, suhˉ nyi mvuhˇ hpeuꞈ law k'o hk'e, suhˉ nyi mvuhˇ shawˉ ve k'o a shaˍ le, mvuhˇ shawˉ suhˍ naˍ riˍ, suhˉ nyi mvuhˇ shawˉ suhˍ naˍ riˍ htaˇ law k'o hk'e ngaˬ hui bon lawˬ ve cawˬ ve le. Miˬguiˬ hk'oˆ Laˇ huˍ yaˇ pawˇ daꞈ leh bon lawˬ ve le, mvuhˇ shawˉ naꞈ suhˍ naˍ riˍ le. Laˇ huˍ pawˇ daꞈ leh awˬ hk'e bon lawˬ ve mvuhˇ shawˉ ngaˬ hui Htaiˇ miˬ awˬ hk'e suhˍ naˍ riˍ cawˇ ve. Kaˇ laˇ miˬ hpawˇ law k'o hk'e mvuhˇ hpeuꞈ cawˇ ve yoˬ jeˬ. Ngaˬ hui jeˬ mvuhˇ shawˉ hk'e k'o maˇ miˬ awˬ k'o hk'e hkawꞈ naˍ riˍ hkaweh hk'e te leh mvuhˇ hpeuꞈ hpawˇ law k'o kaꞈ ngaˬ hui bon lawˬ piˇ daꞈ ve cawˬ ve le. Miˬguiˬ hk'oˆ Laˇ huˍ yaˇ pawˇ daꞈ leh bon lawˬ ve. Hk'e k'o miˬguiˬ hk'oˆ Laˇ huˍ yaˇ naˉ, hk'e k'o pawˇ daꞈ leh hk'e bon lawˬ piˇ ve ngaˬ hui awˬ viˉ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ naˍ gawˬ hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ chehˇ ve, htaꞈ g'a hkanˍ caˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon maˇ k'oˆ le, bon lawˬ gaˇ ve bon lawˬ daꞈ gaˇ ve cawˬ law k'o hk'e mvuhˇ hpeuꞈ hkawꞈ naˍ riˍ hkaweh hk'e gaˬ laˇ k'o ngaˬ hui jeˬ awˬ โทรศัพท์ te leh k'oˆ a laˇ law k'o le, suhˍ naˍ riˍ hk'e gaˬ laˇ k'o ngaˬ hui bon taˍ lawˬ leh awˬ te k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui awˬ viˉ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ saˍ lonˉ teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ hui k'oˆ laˇ ve hk'a shuˍ bon lawˬ tcuh ve le. Peuˬ aˉ k'o kaꞈ le mvuhˇ hpeuꞈ hiˉ naˍ riˍ hpaˇ oˇ paˇ k'awꞈ k'ai k'o le hk'a ciˇ pehˍ ve k'a muiˬ hkawˇ le liꞈ hkawˇ ehˉ teˇ hpaˍ k'a leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve awˬ yanˇ k'awꞈ hpehꞈ ve yoˬ le. Hui jaˇ sheˍ law. Teˇ suhˉ aꞈ suhˉ teˇ suhˉ kaꞈ, a lo teˇ chi naˍ riˍ, aˬ laˬ hk'e teˇ chi teˇ naˍ riˍ gaˬ e yoˬ kaꞈ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ chi teˇ hinˉ hpaˆ chehˇ k'oˆ le. A lo hui daꞈ jaˇ mehˍ. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ nawˬ laˇ ve naˉ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ liꞈ bvuhꞈ gaˬ la taˍ ve comment laˇ taˍ ve htaꞈ k'awꞈ g'aw le. Ngaˬ hui Laˇ huˍ ceˇ, oˇ ve ถังแก๊ส k'oˆ chehˇ ve heˉ le, เตาแก๊ส le, miˬ kehˉ hkui tuˬ ve le, ถังแก๊ส ถังแก๊ส Saˍ caˬ hkaˇ bon chi, เตาแก๊ส hk'aˬ hk'e te g'a awˇ ha teˇ chi baˬ, ถังแก๊ส le, aˬ miˍ kehˉ keu tuˬ ve le, aˬ miˍ yehˇ tuˬ ve le. Hk'e k'o teˇ kaˬ kaˬ law k'o awˇ ha baꞈ ceˇ le, maˇ mvuhˇ miˬ paˇ k'o suhˍ ha baꞈ ceˇ le, a ciˉ k'awꞈ hk'aˆ jaˇ law le. Maˇ hpu laˇ, Htaiˇ hpu laˇ. Maˇ mvuhˇ miˬ k'o suhˍ ha baꞈ gaˬ ve baꞈ k'oˆ laˇ k'o, Htaiˇ hpu yoˬ le. Hk'e k'o mehˍ faˇ lonˉ hpawˇ โควิด pehˉ daꞈ ve cawˬ laˇ ceˇ yaꞈ nyi. Maˇ cawˬ le yaꞈ nyi le, maˇ k'oˆ a mawˬ le. Hk'e k'o mehˍ hawˉ sawˉ hpawˇ ve Laˇ hu yaˇ kaꞈ na chehˇ ve ceˇ mehˍ le, bon nyiˇ hpaˆ teˇ chi hiˉ ceˇ le. Awˬ lawn hto maˍ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ ceˇ mehˍ le. Bon nyiˇ teˇ chi hiˉ k'o nawˉ hkiˉ na. Hk'e k'o maˇ heˆ, mehˍ hawˉ sawˉ k'oˆ ma. Muˬ sawˉ k'o nawˬ, muˬ sawˉ k'o yehˬ neˬ hpaˆ teˇ chi hiˉ k'oˆ ve awˬ, muˬ sawˉ le. Nawˬ bon sawˉ k'o le. Hk'e awˬ lawn teˇ hpaˍ hto maˍ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ le, nawˬ hui kaꞈ na laˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ le. Hk'e k'o saˍ laꞈ teˇ ca teˇ haˉ le le zaꞈ leh na chehˇ ve mehˍ ceˇ le. Le, hk'aˬ nyiˇ nyi hk'a gaˬ mvuhˇ yeˬ laˬ tuˬ ceˇ le, ceˇ sawˉ pawˍ hpaꞈ nyi hk'a gaˬ ceˇ mehˍ le. Teˇ kaˬ le le hk'a zehˇ laˬ ve maˇ heˆ le, teˇ kaˬ teˇ ti cawˬ heꞈ naˉ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui ceˇ maˬ yaꞈ puiˉ tuˉ k'o, yaꞈ sheh mvuhˇ hpeuꞈ la paˇ k'o mvuhˇ yeˬ kaꞈ cehˇ laˬ leh mvuhˇ cha kaꞈ tcuhˉ k'awꞈ lehˬ mawˬ le. Hk'e k'o yaꞈ sheh teˇ pawˆ mvuhˇ k'awꞈ naˇ a mehˍ le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ Laˇ hu yaˇ hk'a na chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ a shu yawˇ awˬ to hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o สวัสดีครับ ceˇ, saˍ laꞈ teˇ ca-oˬ, saˍ laꞈ teˇ ca-oˬ. Hk'e k'oˆ le naˍ le g'aˇ, hk'e k'oˆ le, saˍ laꞈ teˇ ca-oˬ, ceˇ chaw hk'e k'oˆ le. Saˍ laꞈ teˇ ca-oˬ, ka cha miˬ, ka cha miˬ te maˇ hpehꞈ heꞈ laˇ-oˬ ceˇ. Ka cha maˇ hpehꞈ laˇ mehˍ le, teˇ cehˬ te kaꞈ meuˇ ve yuˬ shu yuˬ a k'oˆ ve law. Ka cha cehˬ le. Hk'e k'o naˆ tsuhˇ vaˆ si teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ g'a juˆ heꞈ ceˇ le teˇ g'aˇ k'o le. Yaꞈ puiˉ haˉ aˉ poꞈ daꞈ jaˇ law mehˍ, awˬ bon uiˍ jaˇ ceˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ le. Mvuhˇ haw daꞈ jaˇ ceˇ, mvuhˇ yeˬ kaꞈ maˇ laˬ gawˬ daꞈ jaˇ. Loꞈ la laˇ sheˍ mehˍ le, awˬ viˉ ma na lawˉ le, na lawˉ le. Ngaˬ โทรศัพท์ cuˇ yehˇ a ve le, taˇ te loꞈ la laˇ heꞈ mehˍ. Kehˉ nawˬ hk'aˆ le, yaˇ paˍ uˉ hk'aˆ 16 g'aˇ ceˇ, paˍ boˇ kaoˬ, paˍ boˇ kaoˬ shehˆ g'aˇ ceˇ mehˍ le, โควิด hpehꞈ ve le. Le, saˍ ma feˇ le kaꞈ hto feu laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ le. A hpuiˇ meh tehˉ awˬ โควิด hpehꞈ le, hpehꞈ aw laˇ k'oˆ ve law le, โควิด le aˉ hpehꞈ leh a k'oˆ ve law le. Meh tehˉ awˬ le maˇ k'oˆ a mawˬ le. Saˍ laꞈ ma mvuhˇ yeˬ hk'aˬ nyiˇ nyi laˬ tuˬ sheˍ ceˇ le, nyiˇ nyi shehˆ nyi ceˇ mehˍ le. Saˍ laꞈ caˬ hkaˇ bon, hk'e k'oˆ le, yaꞈ shiˍ htaˇ nawˬ, nawˬ aꞈ kaꞈ mawˬ yaˇ ceˇ. Caˬ hkaˇ bon, yaꞈ suhˉ htaˇ nawˬ hawˬ hpaˇ awˬ laˬ ve, ngaˬ nawˬ aꞈ kaꞈ mawˬ yaˇ le. Kaˇ daꞈ ceˇ le. Hta lehˬ jaˇ ceˇ g'a k'awꞈ na ve บ้านทุ่งยัวะ hk'aˆ chaw le. Yaꞈ puiˉ a laˬ hk'e kaꞈ maˇ g'a na le YouTube hpawˇ. Le, teˇ hkui mvuhˇ yeˬ tuˉ k'o maˇ laˬ, yaꞈ hk'aˇ kaˆ jaˇ ceˇ le, บ้านหอผา อำเภอพร้าว hpawˇ le, อำเภอพร้าว hpawˇ le. Maˇ mvuhˇ miˬ kaꞈ na chehˇ ve mehˍ ceˇ le, awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve ceˇ le. Te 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 feu laˇ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Suhˉ ve daꞈ jaˇ neˬ yaꞈ puiˉ mehˍ ceˇ le, awˬ bon uiˍ jaˇ le. Awˬ hk'e le chaw paˇ awˬ hk'e ceh peuˬ law le. สวัสดีค่ะ mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ awˬ mehˍ, yaꞈ puiˉ haˉ gawˬ daꞈ jaˇ ceˇ. Baˬ laˇ awˬ, baˬ laˇ awˬ, ha pa hkui daꞈ jaˇ mehˍ ceˇ. A puˍ caꞈ uiˍ le. Baˬ laˇ awˬ ha pa hkui daꞈ jaˇ ceˇ mehˍ le, taˍ nawˬ chaw kaꞈ na ve ceˇ. บัตรคนจน ลงทะเบียนหรือยัง maˇ k'oˆ mawˬ heꞈ mehˍ le, บัตรคนจน le. Yaꞈ puiˉ haˉ saˍ laꞈ teˇ ca daꞈ jaˇ ceˇ mehˍ le. Awˬ bon jaˇ mehˍ le. Nawˬ hui kaꞈ daꞈ jaˇ k'ai piˇ le. Le, hk'e k'o YouTube hpawˇ k'awꞈ g'aw piˇ le saˍ caˬ hkaˇ bon. Daꞈ jaˇ k'oˆ laˇ ve aˉ poꞈ daꞈ jaˇ k'oˆ laˇ kaꞈ haꞈ yuˬ ve yoˬ le. Awˬ bon jaˇ awˬ paˇ awˬ chehˇ hk'e k'o hk'awꞈ shehˉ kaꞈ teˇ hkeh le aˉ piˇ ve yoˬ. Hk'e le. Taˍ uiˍ chiˇ mvuh laˇ k'o ha lehˬ jaˇ le chaw yaˇ chi a. Le, yaꞈ puiˉ haˉ YouTube hpawˇ comment toˇ hk'aˬ ma maˇ cawˬ law le hk'e k'o, daꞈ oˬ ceˇ le chi teˇ hkui le hk'e k'o, yoˬ mehˍ yoˬ mehˍ ที่ระยอง ceˇ le. Yoˬ mehˍ yoˬ mehˍ le. Yoˬ mehˍ awˬ ชัดมากแล้วค่ะ ceˇ awˬ bon uiˍ jaˇ le hto laˇ ve le. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ naˆ tsuhˇ vaˇ shi juˇ a leh naˍ ve kaꞈ le haˆ haˆ na e piˇ ceˇ. Na la awˬ le yaꞈ puiˉ toˇ k'o tcuhˉ hkeh la awˬ le laꞈ k'aˉ kaꞈ tcuhˉ hkeh la paˇ le. Hk'e k'o laiˉ g'aˇ kaꞈ kaꞈ toˇ awˬ ha feu laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ le. Siˍ liˇ meuˍ mehˍ ceˇ mehˍ le yoˬ le. Siˍ liˇ meuˍ k'oˆ leh haˆ na e piˇ k'oˆ chehˇ la le. Awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ le hk'e k'o ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi g'a chehˇ tawˆ e laˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ hk'e te la hk'e kaꞈ toˇ awˬ ha feu taˆ laˇ nyi ma shiˍ awˬ ha feu laˇ ve teˇ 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 feu laˇ ve maˇ k'oˆ teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ le hk'e k'o, awˬ g'aˇ pehꞈ laˇ chehˇ ve mehˍ saˍ laꞈ ma oˬ ceˇ le. Hawˍ daꞈ jaˇ ceˇ le awˬ bon uiˍ jaˇ le. Yaꞈ puiˉ kaꞈ teˇ hinˉ hkawꞈ a g'aˇ hpaˆ gaˬ la law le awˬ bon uiˍ jaˇ le. Hk'e k'o loꞈ la le g'a ga chehˇ laˇ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Suhˉ teˇ g'aˇ te laˬ ve a, tawˇ naꞈ uˉ k'o maˇ te laˇ te leh le. Teˇ hpaˍ law k'o โทรศัพท์ te loꞈ la leh naꞈ uˉ maˇ te laˇ k'oˆ ve le. Hk'e te na le. Le, hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ toˉ k'o chi hk'e maˇ heˆ ceh tiˉ yoˬ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ le na daꞈ tuˬ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ cawˬ ve maˇ k'oˆ, tawˇ shaˍ feu daꞈ gaˇ ve law k'o kaꞈ le, โทรศัพท์ naˍ baꞈ mehˆ 0892656972 Laˇ hu hkawˇ k'awꞈ g'aw piˇ a naw. 089 k'oˆ kaꞈ hpehꞈ ve le. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ na g'a ve chi hk'e ceh tiˉ k'o, 0892656972 le. Chi ve hk'e ngaˬ ve เบอร์โทรศัพท์ hteˇ ve teˇ pawˆ teˇ te loꞈ la kaꞈ hpehꞈ maˇ heˆ leh, saꞈ ma na hkaˇ bon jehˇ k'o 091 069 9998 le. Oˇ ve awˬ hk'aw lo te loꞈ la kaꞈ hpehꞈ a naˉ. Hk'e k'o hk'e ngaˬ hui awˬ viˉ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ le, nawˬ hui shawˉ hpeuꞈ law k'o taˇ leuˇ piˇ mehˍ le, shawˉ hpeuꞈ. Mvuhˇ hpeuꞈ 7 naˍ riˍ htaˇ le, Htaiˇ miˬ paˆ 7 naˍ riˍ htaˇ, maˇ miˬ paˆ law k'o 6 naˍ riˍ hkawehˇ le. Hk'e k'o oˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chaw liˇ vaˇ liˇ htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh awˬ hk'e k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ yoˬ le. Yaꞈ puiˉ haˉ ngaˬ huiˉ ma yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve awˬ lawn sa taˇ lehˬ chi hk'e maˇ heˆ ceh tiˉ yoˬ le. Hk'e k'o, teˇ g'aˇ le le shawˉ pawˍ daꞈ jaˇ ve g'aˇ jehˇ ve awˬ nyi le hkawꞈ nyi suhˉ nyi ve awˬ yanˇ le, a shu yawˇ yehˬ k'a htaꞈ kaꞈ awˬ yanˇ hk'a dehꞈ piˇ leh le, ca guiˇ ca te toˇ kaꞈ le, a yiˇ uiˍ jaˇ ve mawꞈ k'aw hpa hk'a dehꞈ behˬ toˆ le, k'ai k'ai laˬ laˬ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ สติ taˍ leh, a naˍ โควิด htaꞈ kaꞈ hk'a dehꞈ htaꞈ hk'a dehꞈ faꞈ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ ngaˬ huiˉ ma teˇ g'aˇ le le htaꞈ le awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ k'oˆ leh awˬ bon hkawˇ yaw laˇ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ teˇ g'aˇ le le, teˇ g'aˇ le le kaꞈ le chehˇ sha cawˬ sha piˇ le, zuhꞈ meh k'aˇ meh teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ gaˬ la piˇ leh, a naˍ a gawˬ k'o taˇ gaˬ la piˇ. Shawˉ naꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ htaꞈ teˇ g'aˇ le le k'awꞈ g'aꞈ miˬ la piˇ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ ngaˬ huiˉ ma zuhꞈ e yoˬ mehˍ le, teˇ g'aˇ le le kaꞈ zuhꞈ mehˍ k'aˇ mehˍ piˇ awˬ bon uiˍ jaˇ le.